Buonasera! Mauro Nardi! Mauro Nardi e Nicola Turco! Grazie, buonasera. Buonasera. Bentrovati, bentrovati, promessa mantenuta. Promessa mantenuta, finalmente ci siamo riusciti. È Mi una- hanno fatto un piccolo scherzo, ma comunque non fa niente. Non fa niente. Ho fatto uno scherzo un po' particolare. Ci- Nico, io ci affaticato, purtroppo non vengo alla televisione. Mauro no. Ecco figura in mezzo. No, ma non esiste. Non esiste perché, lo sapete, questa è una dimostrazione che io ci tengo tantissimo per Nicola perché Grazie. lo adoro, lui lo sa bene. Lo dico sempre e non mi stanco mai di dirlo. Niente, la serata speciale perché ascolterete canzoni che magari, brani che non si cantano più perché magari non vengono cantati, perché l'artista magari cerca di cantare quello che gli conviene di più. C'è sempre un motivo, un motivo, non lo so, io personalmente, oltre ai miei successi, prendo sempre le belle canzoni che c'è sempre un pubblico che desidera ascoltarle. E io perché ammira Nicola? Perché Nicola ha avuto il coraggio di registrare brani che magari c'è una popolazione che non li conosce, però c'è stata pure una popolazione che desiderava tanto ascoltare queste canzoni. Per cui, signori, è una dimostrazione, abbiamo un pubblico. Fatevi sentire con gli applausi. Va. E qui sono tutte persone che seguono a Nicola Turco da quando è uscito Nicola Turco. Sono fedelissimi. Sì, ma Sfugliatello, stanno limoncello, Limoncello. esagerato. Passafone. Passafone, esagerate. Che bello. È bello perché queste cose, signori miei, ve lo dico veramente dal profondo del mio cuore, sono cose belle, È vero, è perché ad avere come è carnale quando noi facciamo queste cose, arrivate voi con pensiero a sfugliatella, con pagnottiella, perché io già avevo provveduto a portarmi di tarallucci, un pare d'arance, perché viene l'orario che tengo una fame pazza e come mi mantengo. Me ne fece Nicola, non ti preoccupare. Non preoccupare, sta gente cose qua. Sta prima e seconda. Voi non venivate, diceva Nicola. A capo parte che ma là. Quelle cose stanno buone, ma è sicuro che viene. Sicuro, sicuro. E belle pure hanno visto senza fucite, ecco Con dice a Pascale. fare. Si fa scala tra limoncello e Con Pascale sfugliatella. limoncello, un pittore di lavatrice. E poi, signori miei, devo dirvi una cosa. Io sono qui a questa splendida emittente che poi siamo in via Etere con tante emittenti, che è la no, i fratelli Marigliani, che hanno veramente grande qualità, professionalità e hanno un mostro in regia che è Pino Fontana, che tutti conosciamo e lo conoscono anche quelli che lavorano nelle grandi aziende televisive, per cui sono contento e contento anche lui, per cui noi ringraziamo i fratelli Marigliano, ringraziamo a Pino Fontana e secondo me, no, un'altra cosa, mi, I cameraman. No, c'è un'altra cosa e poi, Vai. che i nostri cameraman, eccetera. Poi signori miei, non teniamo un euro, però siamo felici lo stesso. E siamo tutti... No, a me me l'ha detto Nicola, ci fa Nicola, ma però ci tengo assai che tu precisa che non tengo un euro, perché ha avuto una richiesta di 1000 euro, ci ha detto che no, perché veramente... Va buono, Va bene, l'ho va fatto, bene, tutto a va bene, posto. a posto, a posto. Ma niente, si fucito che te la scala. Allora, allora, e poi stasera con noi abbiamo, come tutti i grandi spettacoli, c'è sempre qualcuno di mezzo che deve anche collaborare e deve dare anche la sua partecipazione. Giusto. Io ho un ragazzo che promette tantissimo, perché a parte lui studia pianoforte, e la musica ce l'ha veramente, è nato con la musica, sia con Mauro Nardi, sia con Nino D'Angelo, ha sempre cercato di prendere quell'atmosfera lì, quell'interpretazione e quella vocina lì. Per cui ve lo presento, anche se lui si deve esibire, canterà dal vivo al pianoforte, si accompagnerà anche lui da solo, poi vada a fare parecchie canzoni che c'ha GDT, come noi cantiamo canzoni classiche, pure lui, perché io dico sempre, tutti i giovani, oltre alle vostre canzoni, cantate pure canzoni classiche, perché vi gratificate di più, più gratificate cantate le canzoni classiche e poi incorporate un qualcosa che vi fa crescere ancora più positivamente. Siete d'accordo? Signori, Stefano De Santis! Arò sta? Eccolo qua. Eccomi qua, eccomi qua. Buonasera, buonasera a tutti. Buonasera. È bellino. Ha faticato un Nino D'Angelo. Gaetà, a bella copia tua. Non c'è mai che bello come esci di Michael Jackson. Allora, Stefano, tu mi devi fare. Allora, tu dovresti essere dietro al pianoforte e poi prima di cantare ci dà un aiuto per quando sarà il momento anche per i messaggi. È una cosa che noi lo vogliamo e ci deve aiutare. A parte che tu devi esibirti come noi ci esibiamo, però ci collabora perché troppe cose. I messaggi, cose. Ne potremmo Giustamente io giovane serve all'Andrea la tecnologia. Ma piano un giovane che tecnologia non ne capisce niente. Quindi. No, perché Nicola è bravo con l'antenna, ma vicino a te No. è bene meno. Io poi a mano dalle qua. Signori miei, Stefano De Santis. Vado al mio posto. Allora, io direi di Allora iniziare. Iniziamo a cantare in modo che, perché il tempo è lungo, però vamo a fare di canzoni belle che magari non Giusto. Belle, Belle. hai capito? Canzoni belle. Bravo. Canzone bella e io proprio bella, c'è un brano che si intitola Bella che questa sera Mauro Randi farà ascoltare. Il brano Bella interpretato dal grande maestro E poi? E poi ci sta pure canzone bella, te due belle. Te due belle. Bella e bella. Ok. Mauro Nardi, Vai! grazie. Tenevo una passione ma passata, tenevo una speranza e si è perduta. Ma sei rimasto tu, tu solamente, Napoli, Napoli mia. Napoli bella. Bella, rinda duracce sole. Bella, rinda non me ne piace. Bella, come una mamma che prega, come una sposa felice, Napoli mia sei tu. Bella, te voglio tanto bene. Come un figlio che ritorna e dice: Levami 'a pietto sta malinconia. Napoli, Napoli, Napoli mia. Bella come una mamma che prega, come una sposa felice, Napoli mia sei tu. Bella, te voglio tanto bene. Come un figlio che ritorna e dice: Levami 'a pietto sta malinconia. Bella ma cchiù bella site. Veniteve a affaccià for' 'o balcone. Scetateve nu poco, nun dormite. Sentite quanto è doce 'sta canzone. Chesta è 'na canzone ca io sto cantanno. È tutto sentimento e espressione. Che vene da nu core 'e passione. Stu core ca pe vuje soffre tanto. Vurria addeventà chistu cuscino Addò sta pace rosa vuje abbiate Sulo accussì vedarria vicino E vasarria sti trezze avvellutate Bella ca d' 'e bellezze ca tenite Faciteme 'e stelle 'mmiez' 'o cielo 'O scuorno d' 'a luna già s'è miso 'o velo Fatte cchiù bella d'essa vuje parite. 'O scuorno d' 'a luna già s'è miso 'o velo Fatte cchiù bella d'essa vuje parite. Esagerato! Nun ferneva mai stu finale, io non lo sapevo, me l'avevo scordato. Allora, mentre io mo è arrivato il momento mio. Per forza. Allora io canto Bandiera Bianca. Wow, bello. E Ben Bere Ben Ben Ben. Wow, sta Ben Bere Ben Ben Ben, sei una forte esagerata, Bandiera Bianca. Signori, Nicola Turco, Bandiera Bianca e Ben Bere Ben Ben Ben. Vai. Bandiera bianca, bandiera bianca, bandiera bianca. Nemica del mio cuore, statte ferma, non spara, a voce primavera, mi comandi disarma, e senza condizione per arrendermi sto qua, con l'arma e sta canzone, nata guerra voglio fa. E torno in braccio a te, e faccio uno due, presentata al mio una bandiera, bandiera bianca. Amore sospira, e poi tu dimostra come già va. Hai la bandiera bianca, bandiera bianca, bandiera bianca. Succede assai più peggio perché la pace non può fa. Chi tiene sto coraggio non è degno di guerreggiare. L'amore che è vezzoso ci fa apposta appiccicare. Io cuore ci fa spesa, chi va bene a da papà. E torno in braccio a te, e faccio uno due, presentata al mio una bandiera, bandiera. terra bianca. Ma more sospirà e per dimostrare come già va, hai da bandiera bianca, bandiera bianca, bandiera bianca. Si muore a vendica, che aspettiamo abbracciare, ho visto che hai la bandiera bianca, bandiera bianca, bandiera bianca, bandiera bianca. Addio Maria, ti saluto, me ne parto, ma non parto per soldato, perché tu mi hai riformato, ma non va non a te. Addio Maria, ma ne vaga allegramente, salutando a tutta la gente, mentre a te una cartolina, la già scrivere così. Em bem bere bem bem be, maritacci la strada, em bem bere bem bem be, em mo trovo danata, anata da non sape che carattere sei tu, ma io che te conosco non ti voglio vedere più. Em bem bere bem bem be, da Napoli a Bolzano, em bem bere bem bem be, e poi tutta Milano, scendendo per Bologna, tutta Roma da sapere. Era 90 kg e mo ne pesa 33. Addio Maria, questo ciccio innamorato, quasi tutto sinistrato, finalmente se n'è andato e volato innanzi a te. Addio Maria, sono partito col diretto, senza fama manco biglietto, via la prima stazioncina, a stretta a te Maria. Em bem bere bem bem be, maritaccio lassato, em bem bere bem bem be, e mo trovo danata, anata che non sa che carattere sei tu, ma io che ti conosco non ti voglio vedere più. Em bem bere bem bem be, da Napoli a Bolzano, em bem bere bem bem be, e poi tutta Milano, scendendo per Bologna, tutta Roma da sapere. Era 90 kg e mo ne pesa 33. Scendendo per Bologna, tutta Roma da sapere. Era 90 kg e mo ne pesa 33. Addio Maria, addio Maria. Dicono tutto bene, e ben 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 ben. È proprio bella sta canzone, è ben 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 Ben, ben. ben, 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 del grande Tony Bruni. È grande, sì. Senti, allora Nico, noi Dimmi. ormai abbiamo fatto una scaletta già 50 piezze, allora noi adesso dovremmo prendere qualche telefonata, qualche C'è un messaggio. messaggio, quindi io vado a leggere. Buonasera a tutti voi, un forte saluto a Nicola Turco e Mauro Nardi da Giuseppe Villa delle Fate. Villa delle Fate. Villa delle Fate, Piazza bellissima, Piazza Dante. Un saluto e un ringraziamento. Non c'è niente più ancora. No, e chi lo possiamo come- ancora con la forchetta a mangiare, mangiare, per finisce di mangiare. Per la origine vicino Beata pure, e noi ci mangiamo dolci, io mangiato pranzo e noi dolci. Vabbè, grazie a Don Pasquale. Sì, però. Don Pasquale. Senti, allora noi, visto che ci abbiamo tante canzoni da farvi ascoltare, mo sai che faccio? Sì. Mo mi canto pure una due canzoni e mi tieni pronto Caroppi me Nicola. Ti stai cantare pure tu, okay. E che facciamo? E cosa può stare buono, sì, capito? Allora, sai che faccio? Vai. Io c'ho una canzone che mi ricordo che nel 79 negli Stati Uniti l'ho cantata in un locale, nel 79, a Brooklyn, in un locale che era Club Napoli e c'era Abbonanime di Alfonso François e c'era Antonio Spavone. Mi ricordo questa canzone, quando ho cantato questa canzone piangevano come bambini, Perché io sapevo che allora amavo questa canzone, me l'avevano detto, e mi dicevo c'è anche la grande Rita, e in questa occasione cantai questo brano. A me fa piacere farvi ascoltare un brano che sicuramente tante persone non li ricordano, ma chi sa e ha seguito il nostro patrimonio della canzone classica si ricorderà di Vurria e poi il Lampadino, frate tuo. Vai, vai, che tu dica qua. Vurria e il Lampadino. Rinta una stanzolella fredda e scura, ad una volta ci trasevo solo, ma stunghi sulle tenne una paura, che a poco mi consumo cuore, paura che mi scritta malattia, senza parecchio Napoli, senza parecchio a te. Vorrei tornare da te, per una sola Napoli via, per te sentire cantare con mille mandrie. Vorrei tornare da te come una volta, amore mio, per te poter passare, per mi sentire abbracciare, sta bene, che non mi lascia mai, sta bene, non mi faccio campare. Vorrei tornare da te, per una sola Napoli mia, vorrei, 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 ma sto in croce. Stanotte in de suono si tornata, ma carezzava chiara sta ferita, oggi sentito mille serenate, oggi sono nata Napoli addormuta, per me c'è tanta nebbia so caduta, senza parecchio Napoli, senza parecchio a te. Vorrei tornare da te, per una sola Napoli via, per te poter passare, per mi sentire abbracciare, sta bene, che non mi lascia mai, sta breve, non mi faccio campare. Vorrei tornare da te, per una sola Napoli mia, vorrei, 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 ma sto Già siamo appiccicati mille volte e mille volte abbiamo fatto pace. Volubile se tu mai sotto nasce, cara tu poco tu stuzzica a me, hai fatto dire molla stessa a te. Sti cori nostri fare di lampadine elettriche, si appicciano, si scudano, si tornano a appicciare, che ancora capi spasso d'elettricista fa. Stuta a te, appiccia a me, ma fa più consumare, e luce, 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 luce elettrica. Ieri mi facista rispettoso, oggi mi accorgo con una pizza a riso, rimane come sai in paradiso, troppo rimane già mi appiccica, e poi facciamo pace là parlare. Sti cori nostri parlano di lampadine elettriche, si appicciano, si studiano, si tornano a appicciare, e ancora capo spasso l'elettricista fa, su da te appiccia a me, ma mi fa più consumare, e luce, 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 luce elettrica. E tieni mente modo sto dicendo, e mo pigliamo a voce e spalla in faccia, poi torna a camminare in questi braccia, e indifferentemente passa a me, indifferentemente passa a te. Sti cori nostri parlano di lampadine elettriche, si appicciano, si studiano, si tornano a appicciare, e ancora capo spasso l'elettricista fa, su da te appiccia a me, ma mi faccio consumare, e luce, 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 luce elettrica. Sti cori nostri parlano di lampadine elettriche. Ancora capo spasso l'elettricista fa, su da te appiccia a me, ma mi faccio consumare, e luce, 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 luce elettrica, e luce, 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 luce elettrica. Sti cori nostri parlano. E si è appicciato in luce. E allora poi... Allora, c'è una telefonata veloce veloce, vai. Telefonata troppo cantata, no? No, se l'abbiamo pigliata subito perché... Su, sta all'estero, vai. Pronto? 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 Buonasera. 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 Chi ha il telefono? Mauro, Vai. sono Buonasera. Maria da Calvizzano. Calvizzano, Maria. Buonasera Maria, un saluto a Calvizzano. Grazie, Mauro. Vede? Sei bellissimo! Ma tieni il land. Non ci va bellezza perché siamo fine del mondo. Grazie, grazie. Vabbè, comunque è un bello quadro come sta. Mi Senti, Mauro. Nico, Sì, tutte e tre, tutte e tre. Tutte e tre, va bene. Ci fai fa bella figura, sì. Pure Stefano De Santis, lo ricordo che era piccolino. Ah, bellissimo, bellissimo. Senti, ma noi Maria ma ti abbiamo dato uno spazio proprio perché sei marita Calvizzano, ma noi c'è la famiglia Davini da Somma Vesuviana che stanno in ascolto, Un bacio. zia Giovannina, un bacio forte. Un bacio forte. E proprio noi vi vogliamo Mauro! bene. Sì, sì. Senti, Dimmo. mio marito canta, si chiama Tony Mirante. Ah, benissimo. E qualche Ha volta lo cantato teniamo le ospite pure canzoni. noi. Quando vuoi. Va bene, va bene. Senti, è possibile sentire una tua canzone? Come no? Non ti preoccupare, abbiamo la scaletta. Infatti tu hai visto? Maria, non ti preoccupare. È caduto marito. ho capito, Ah, ho capito. vai. Grazie a Maria da Calvizzano, un bacio forte a te e tuo Allora. marito. Allora, adesso me ne vado con... No, c'è la telefonata. Allora, ecco. Pronte? Pronto? Pronto? Pronto, buonasera. Pronto? Buonasera. Buonasera. Chi ha il telefono? Dico buonasera. Buonasera. Domenico. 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 Do prima Domenico. Ma è sempre un medico. Ciao Domenico. Mauro, Buonasera Mimmo. come stai? Una bellezza, mi viene allerta, no? Come? Come siamo? Che dai, c'è? Siamo, siamo inguaiati. eh. Solo che siamo inguaiati. Quanta pensati che stai dicendo? Dimmi, Domenico, dimmi. Mi ricordo una frase da tu. Dimmi, Domì. No, ma avete fatto un bello quadro stasera. Beh, allora la disperazione della gente e tu mi stai a sentire. Cioè, Domenico, ma tu pigli proprio la pausa teatrale, la teatrale dove c'è mezz'ora. E come fai? È caduto, è caduto. È caduto Mimì. Mimì non bacio forte. Per caso ti sei senato? Non ce l'è. E vai, dai. Allora, Che ci canta? Sarizzi Marinara Grande. e Maruzzella. Bellissimo. Ok? Vai, Vai, Nicola, vai. vai. Grazie, Mauro. Te voglio sì. Innamoratella mia, innamoratella, se io vera non ti fida più aspettare. Io sono innamorato poverello, ma tengo tutto pronto per sposare. È pronta a casa, una marca marinara, una lampana pronta. Per bere scusa, una rezza pescatore, vestito di stelle mare. O sposarezza bascia marchiana, sotto la finestra celebra l'amore, per confietto tengo fuoco le pusille, per essere tornata tu per la condirla, e per champagne ci sta l'acqua e mare, e per champagne ci sta l'acqua e mare. Innamoratella mia, innamoratella, che sia giornata adatta per sposare, ha già invitato centenare stelle, e a luna un'attenzione c'era da fare. È pronta a casa una barca marinara con una lampana pronta. Per bere sposa una rezza pescatore, vestito di stelle mare. O sposarezza bascia marviana, sotto la finestra celebra l'amore, per convinto tengo fuoco le pusille, per essere tornata tu per la tonina, e per champagne ci sta l'acqua e mare, e per champagne ci sta l'acqua e mare. Voglio tirare di O sposarezza bascia maravigliata, sotto la finestra celebra l'amore, per convinto tengo fuoco le pusille, per essere tornata tu per la tonina, e per champagne ci sta l'acqua e mare, e per champagne ci sta l'acqua e mare. Maruzzella, Maruzzella. Ue, chi sente? E chi mo canta pressa, ue, veramente. S'affaccia l'una per per tutta sta marina, da una chitarra si riesce a da una femmina che fa. Maruzzella, Maruzzella, ti mi sono dall'occhio mare, e me mi sono meno dispiacere. Sto cuore mi fai sbattere, che ho fatto l'onna quando ce ne scura. A m'aiutare, uè, m'è venuto una voglia ardente di vasare e viene di noi cor e da mattavo quella capo ma velena e zucchero fa. Maruzzella, Maruzzella, ti mi dall'occhio mare e me mi sembra a me non dispiace. Su ora ma vai sbattere, che ho fatto l'onna quando ce ne scuola. Prima mi dice sì, ma non ce lo ma fai morire. Maruzzella, Maruzzella. Su ora ma fai sbattere, che ho fatto l'onna quando ce ne scuola. Prima mi dice sì, ma non ce lo ma fai morire. Maruzzella, Maruzzella. Maruzzella, Maruzzella! Grazie. Maruzzella. Mamma bella! Maruzzella, Maruzzella, mamma bella! Mamma bella. Allora, Bellissimo. Allora, è un momento suo, no? Bravo, Eh. bravo. Allora, mo adesso, dopo Nicola Turco, volevo farvi ascoltare Stefano De Santis, che al pianoforte, che lui ci accompagna lui direttamente. Tu volevi cantare, io ti dico, cantami, decidicelo lui. E però poi canta che là di là che c'hai in scaletta. Va bene. Va bene? Signori, Stefano De Santis, a pianoforte live, decidicelo lui. Stefano De Santis. Dici cancella sta compagna vostra Che ci ho perduto su una fantasia Che penso sempre Che tutta vita mia In ciò volesse dicere Ma non ci saccio dire A voglio bene, a voglio bene assai. Decidi in cielo voi, che non mi scordo mai. È una passione più forte una catena che mi tormenta l'anima e non mi fa campare. Una lacrima lucente è caduta, decidimi un po' a che pensare. Questo dolce, voi solo mi guardate, lavammoci questa maschera, dicimmo la verità. Te voglio bene, te voglio bene assai, sei tu che sta catena, che non si spezza mai. Sono gentile, sospiro mio cara, che mi tormenta l'anima e non mi fa campare. La verità. Che è? Ok. Grazie. Un giovane di 20 anni è bella sentire che canta anche la classica napoletana. Oh no, ci pasca. Va, va, va. Ok, e poi mo se ci sono telefonate, messaggi. C'è un messaggio, io lo vado a leggere. Vai, quindi... vai. Ok, allora. Allora, salve, sono Loredana Parisi da Scampia, saluto il mio inimitabile Mauro Nardi, sono strafelice di ascoltare sempre la sua musica da sempre, sono cresciuta con la splendida canzone Zuccherina fino ad oggi, con le splendide melodie un saluto. Volevo dire a Mauro Nardi che la mia famiglia è di Materdei e lo salutano con grande affetto, famiglia Parisi e anche il mio grande angelo che non c'è più, Giuseppina Parisi. Grazie. Forte bacio, Loredana si chiama, Loredana da Ciao Scampia. Loredana, grazie, ciao Loredana, un bacio forte, grazie del tuo messaggio. Pronto? Steve, È caduto. Mi hai fatto paura. È caduto. Caruto. Dici la volta pronto, è capace che lei. Pronto? Pronto? Hai visto? Buonasera. Ciao Nicola. Ciao. Hai visto? A Luigi. che te O Sartini. Ma immaginate perché i sarti si chiamano tutti Gigino. Gigino Sarti. Gigino Sarti. Ciao Mauro. Ciao Luigi. Ciao Luigi. Ciao Stefano. Ciao, buonasera Luigi. Tutto bene? Tutto bene, a posto, tutto tutto a bene. posto. Tutto bene. Mauro, non ti dimenticare che io sono venuto a vederti a Capodrizza. Ah, A te sì. Stefano. Ah, bravo. Ah, ho sì, capito, ho quando- capito. Ah, ma adesso ti ho focalizzato. Tutto a Oh, quando, posto, stai Luigi. quando stai da Nicola vengo di nuovo. Vabbè, ti aspetto, ti aspetto. Io sto spesso da Nicola. Finalmente Un poco fa e la situazione fuori c'è la città da fare tre mangiate con tutti i fans. Oh, mamma mia. Roba, roba arrostuta, ma sei sicuro? Allora, posso dire quello che mi hai detto? Quindi, Nicola? Signora Pasqualina, buonasera. Sì, buonasera Nicola. Allora, ha detto così Mauro Nardi che noi dobbiamo organizzare nella villa tutta roba e carne e una bella damigiana di vino che si piglia con la cupina e si mette il tuo bicchiere. E se siamo fatti, Luigi scusami che ti siamo Pasqualina, una- Pasqualina. Pasqualina, scusami, siamo fatti la gente che è bello quando, perché voi immaginate un bello tavolo con tutti i fans stretti di Nicola, ma una grande abbraccio, le felle di carne, capite mamma mia, un cuppino, e quello sarà una volta ogni 6 mesi, che sennò poi succede che aumenta il colesterolo, chi ottiene, chi ottiene però, sa pure che non ottiene, ma... Nicola? Pasqualina, Sì, dimmi tutto. sì. Nicola, sì, domenica sono da te a mangiare, lo sai? Ok, fa Ah, piacere. sì, domenica. Domenica muori tu. No, Con colesterolo. Vaticano. No, è sotto a Va bene, va bene. Saluto un Vittorio. Don Vittorio sta qua. Vittorio sta qua, lo vado pure con la mia amica. E fammi pure a Mauro, Mauro Nardo a mangiare con noi. Te non colesterolo, hai non può venire. No, fortunatamente sto proprio tranquillo, sono un pesce. Lo posso garantire perché a Palermo comunque che vuol dire che fa? Pronto? Pronto? Pronto, buonasera. Buonasera. Buonasera, chi è al telefono? Buonasera e complimenti come sempre. Mauro, sono Giacinto. Giacinto, da dove chiami? Siamo stati a Margherita di Savoia insieme con papà Cociac. Uè, la tua troppo bella. A festa dei pescatori, 10.000 persone. Wow, spazio a mettere a mare per mi sentire, perché ci sei spazio. Un bacio. E praticamente che cammavo dall'acqua, troppo bello. Ma sono stato anche 3 mesi fa a Margherita di Savoia, anche tutto bello, un pienone esagerato. Sì, lo so, lo so. Ma Margherita di Savoia mi ha portato Nicola Turco e Stefano È normale, è Sesanti. normale, la prossima festa. Vabbè, già ci danno un bacio a Cociac, in capo ce l'era. Va bene. Ok? Stati bene. Buona serata. Ci sta ancora? Sì. Vai. Pronto? Pronto? Pronto, buonasera. Ciao, poi devo fare un saluto. Vai, come ti chiami? Luigi! Da dove chiami Luigi? Tu sarti? no? Maddaloni! Maddaloni. Ah, Maddaloni. Vai, beh. fai i saluti. Lui è caro Luigi, ma facevo sarto Luigi? No, no, no. Pronto? Pronto, ciao, sono Assunta da Torre Annunziata. Assunta da Torre Annunziata. Ciao Assunta. Ciao Assunta. Ciao Mauro, sono la figlia di Nando, la pescheria. Ah, ciao, come stai? Tutto bene? Bene, bene, tu? Salutami a Nando, un bacio a Nando. Sì, grazie. Ti sta piacendo la trasmissione? Sì, bellissima. Sono contento, sono contento. Grazie a TV Campana 1. Dei Campana fratelli 1, Marigliano. Fratelli Marigliano. Tesoro, ti ringrazio della chiamata, ti salutiamo. Ciao, grazie amore. Allora, Allora, che mi fa? si canta? Ah, scusate, Andrea, che Che andiamo. Che preparate? Io ho preparato due brani su Bellillo, sai? Su Bellillo. Sì, e stanno proprio tutte- Questo è bello testimone. Con tanto amore Grande e Mario sul Abbate. ventre innamorato. Vai, vai. Vai. Mauro Nardi. Tu vedi che mi fa sta fantasia, Santa nera che libere canta, Anna Zallucci vegana Maria, la compagna tanto tempo fa. Pronto? Vorrei fare una dedica Dici, a chi ha voluto dedicare? a una persona cara, ad un amico. Scegliete voi la canzone che ci sta. Con tanto amore che sta canzone t'aggia dedica con tanto amore questa canzone torna ad abbracciare che fa o tempo passa e stenno per i ricordi quando i ricordi fanno roce tutte suoni che fa o tempo passa chissà non si felice ne trovato nell'amore sì ma l'amore è nato nato che sti cuore chissà con tanto amore questa canzone da faccia dedica con tanto amore questa canzone torna a abbracciare. Che fa o tempo passa e stenno per i ricordi quando i ricordi fanno roce tutti i suoni che fa o tempo passa chissà non si felice le trovato nell'amore sì ma l'amore è nato nato in questi cuori chissà. Questa canzone da raccia dedica con tanto amore, questa canzone torna a abbracciare. L'oggi sorrende, tu non so specchi sto mare. Una gran signora che sentoletta mi pare. Aria sorrende, saglia per villa rose, capo mi sposa, e giura Sorriendo, sorriendo, sorriendo l'innamorata Che saccia per braccia abbracciate qua felicità Le canne nottate d'argento Resteranno Sorriendo e bocca baciata e mano strignota per l'eternità. Cielo sorriente portai per te questa sete No brigantina che va all'India Gaeta Mare sorriente a tu trovai sto colore Chi lo pittore che venetta a Sorriendo, sorriendo, sorriendo l'innamorata Che saccia per braccia abbracciate qua felicità Che sanne nottate d'argento Resteranno Sorriendo e bocca baciata e mano strignota per l'eternità. De tante nottate d'argento Resteranno Sorriendo, sorriendo, sorriendo Rinnamorate Canta Napoli! Paolo Nardi Vai, vai, vai. e Stefano De Santis. Vai, vai. Però nel frattempo stanno arrivando i messaggi. Eh, Ah, sì? Che ho pa finire leggere come la Bibbia. Eh. tutto quanto, Quindi ci Eh, conviene vai, vai, leggere vai, mano a vai. mano. Ah, prima che cantano i Vai, vai, colori. vai. Allora, Ah, ma leggi. Leggiamo il primo e poi Vai. dopo leggiamo. Ciao Mauro, sono Antonio da Scampia, ho 22 anni e mi piacciono tutte le tue canzoni, ma soprattutto quelle antiche, ma soprattutto ricordi, me la canti un po', grazie. Va bene. Ok. Ma contento Antonio. Ok, e Teniamo la un pagina, bacio ormai, teniamo la voleva pagina. essere salutato Pasquale dal Rione Traiano. Ah, Pasquale, ho capito Pasquale, Pasquale, il mio grande, mamma mia, è esagerato. Allora tu mo che ci canti? tu? Coro napulitan Eh. e 'a Cilentana. 'a Cilentana, wow. Cavalla si ma fai chesta sagliuta, 'o fatto d' 'o Bello, 'a fatto è bello. Cavallo si ma fai chesta sagliuta, troppo bello. Perciò voglio bene. Ah, già quando la sentivo più, Pascal, sta canzone. Io mi piglio 78 giri, Franco Ricci. Nicola Turco. Dammi il microfono, vai. Piglio il microfono. Vai. Vai. E nu pianino che sono nu motivo una canzone che mi fa ricordare dove trovo. Quando si parla da luna, di stelle e do mare si sa perché. Quando si parla di canzone, si parla d'amore, si parla di te. E te. Come si bella i cori napolitani Canta su sfirecchia rinde canzoni E non ti scorda mai Ora si vai lontano O prima amore tuo si chiama Napoli Come se tu c'hai cor napolitano Come gli innamorati si sempre tu E Napoli che canzone Come si bella i cor napolitano Come se tu c'hai cor napolitano Come gli innamorati sei sempre tu E Napoli che canzone Come si bella i cor Napolitana. Napoli, sta musica che mai si può scordare. Cavalla si mi fai che sta sagliuta Accanto pettorale a sonagliere Nu giorno me ne jevo, cium, cium. Trovai una nenna che sciacqua aveva. Com'era bella che sta lontana. O cuore mio se n'era innamorato. Cavalla si mi piglia sta moglie. Accanto pettorale a sonagliere. Sta scenare do mondo solo non Purissima non lontano. Cavalleri tornammo lucente, ma non la stamma fuori a lontano. Grazie. Ehi, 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 ehi. Aiuta a mettere un cavallo in tale salve, mi sono eh. Salve, salve, salve. Allora. Troppo bello, troppo bello. Senti, prendiamo un paio di telefonate Sì, e poi vai. dopo, capito? Va bene, vai. Facciamo altrimenti- O treno lo su. Dopo le telefonate pigliamo un treno. Ok. Pronto? Pronto? Pronto, buonasera. Buonasera, buonasera. Maestro, posso avere il piacere di salutarla in diretta? Sì. Sì. Scardinando un attimo questo ingresso così formale, ricordandoti che io ho avuto il privilegio di essere al tuo fianco nel battesimo del volo fatto sull'elicottero in Sardegna. Vediamo un attimo se ci arriviamo. Maronna. Ma sei Roberto? Sono io. Ma no, Roberto Buglione, mamma mia, veramente. Che mi hai Ma che ricordato? bella quella- Mi hai ricordato una cattiveria. Mi hai ricordato una cattiveria. Io stavamo in Sardegna, stavamo io e Roberto, che è un grande amico di Gigi D'Alessio, di famiglia, e mi ricordo c'era questo elicottero e entrai con loro perché doveva fare un concerto. Gigi era tutta trafficata. Presi l'elicottero di Roberto Buglione e devi sapere che Roberto Buglione è la prima azienda dei satelliti sulle Oh. automobili, sulle case, è una delle più forti, la prima. E devo dirti che cosa feci? Mi siete d'accordo con il pilota, gli disse fai una finta di andare giù. Io stavo accanto a lui, dietro, Gigi D'Alessio davanti, mentre stavava normale, tutta scema le notte fa così, ma non lo so, non saccio. Che paura. La paura Senti, fu forte, Io fortissima. non te l'ho mai detto, Mauro, ma c'ho una foto mia e tua di quando ci siamo fatti quel volo, che avevamo un'espressione da due ebeti, proprio veramente, insomma, Bello. che quel disgraziato. Ma poi ti ricordi quando fece il saluto sullo yacht di Briatore che stava fermo lì, che scese praticamente all'altezza dello yacht di Briatore e pure lì ci fece mi stai prendere uno ricordando, mi stai ricordando veramente delle cose bellissime e poi è stato un grande onore ricevere la tua telefonata, veramente Tutto grande. mio. Per la Sei persona un che grande, sei, sei un grande, veramente sei un non me l'aspettavo, ti voglio bene, Io ho, il Roberto. privilegio, io ho il privilegio di apprezzarti, non solo chiaramente apprezzarti come artista, perché su quello non sono l'unico insieme a milioni ovviamente di tuoi fan, ma io ti ho il piacere e il privilegio di conoscerti come uomo e posso dire che tu sei un grande e bellissimo esempio di vita, ma te lo dico proprio con tutto il cuore. Grazie, Roberto. Ti voglio un bene dell'anima e tu lo sai e ti Grazie. auguro ogni bene. Grazie Roberto, ti chiamerò, sì, il tuo numero non l'ho mai, sai bene che i numeri non li cancello mai e il tuo sta sempre in testa alla classifica. Grazie. Ti chiamo altrettanto quanto per me. prima, ok? Ti abbraccio. Ciao, Un saluto, grazie. Un saluto a tutti, scusate se Nicola, non ho ti avuto il saluto. tempo di salutare, ma Beh. complimenti per tutto ciò che state facendo. Grazie, Un abbraccio Roberto. a tutti, grazie. Grazie, Grazie. grazie. Allora tu pensi che Roberto era quello che mi controllava dove andava, andava, perché Ah. la sede a Caserta è una grande azienda di satelliti auto, satelliti case, aziende. Non ti dico, io mi trovavo in qualche posto, telefonavo, guarda io con la macchina, non è... e lui dal satellite mi... E va così. Che ti dico a fare? Oggi è il futuro. Pronto? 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 Pronto, buonasera. Pronto? Pronto, buonasera. Mauro? Vai. Buonasera. Buonasera, sono Rosa da Casoria. Ah, ciao Rosa, come va? Tutto bene? Tutto bene, voi? Tutto a posto. Mi vuoi dedicare una canzone? Sì. Quale? Ragazza madre. Come? Ragazza madre. Ragazza madre. È caduta. Ecco. Ma ne feste sinonima di... Sì, ma dopo sicuramente, oltre le canzoni Sì. di canterò anche un po' di canzoni di Mauro Nardi, sicuramente. Pronto, vai. Pronto? Ah, pronto, buona... Ah, ci buffa niente, Nicola. Buonasera ragazzi, ve lo Buonasera, vedo tutto io, ve lo buonasera. vedo tutto io, buonasera. Un bacio a Stefano, un bacio a Mauro Nardi e un bacio a mio fratello Nicola. Vi voglio comunicare che Patrizio. da questo momento siete collegati con Teleblu e Siamo in via collegati anche con streaming. Teleblu. Oh, vabbè. Vi voglio Oh, bene, Madonna. ragazzi, sto seguendo da casa e un saluto anche da Vittorio Verde e la sua moglie. Grazie. Grazie, grazie. Bacio. Stefano ringrazia anche lui perché tiene proprio tempo di parlare quando parliamo noi, poverino. Esatto, esatto. Va bene, Vi voglio Patrizio. bene. Precedenza. Ciao Patrizio. Ciao Patrizio. Un bacio, arrivederci. Ciao fratellone. Io parlo quando ci leggere i messaggi. Tipo Vai, vai. adesso, Ah, capito? bravo, Allora, visto? Visto? Allora, Ah, ogni non tanto buffa, proprio si enerva la tecnologia, capito? Allora, queste sono le trasmissioni che ti fanno arrecreare. La vera Ah. Napoli, un saluto al mio grande amore Antonio Spina. Un altro, zio Nicola, sono Arianna, mi fai tanti saluti a mio padre Pierino, a mia mamma Maria e mia nonna Titinella. Mia Ok. mamma. Ok, mamma. e al mio amore Un bacio David. a tutta la famiglia Turco. Grazie. E se puoi cantare la canzone Portami con te e Mauro Sì, sì, Nardi, dopo le se facciamo mi puoi cantare dedicare io. coro carnale mio. Zio, non ti dimenticare, un bacio a tutti voi. Come si fa? Signora Tittine, Come si può? come si fa? Non mi preoccupare, Marco, andiamo, un bacio forte forte. Va bene. Le facciamo, le facciamo. Allora, tutte tu guardi che la mia in due spazi, là. Sì, sì. La cioccolata, la cioccolata caramella, no? Cioccolata, la roba, La roba. Pronto? Pronto? Tu stai facendo la dieta, voglio dire. Pronto? Vai, vai, Nicola. Pronto? Si canta? È caduto. È caduto. Allora ci conviene di cantare. Ah, ma cantare? Sì. Che preparato? Poi che sto qua a Cassuolo, poi che... No, so che a Mailà, a Mailà. A due compagni nostra A due famiglia compagni- da vita. La famiglia è una famiglia speciale, bellissima. Bella. Veramente io li conosco da tanti anni, sia zia Giovannina, buonanimi zia Aniel, il marito che non c'è più, e persone che veramente mi amano. Sì, come lo amo so, lo loro. so, lo so benissimo. E ti voglio bene pure a Lo te. so, sono entrato anche io nella loro Perché famiglia. c'è, Si tale quale a me. Ok. Vabbè. Niente, io qualcosa ho preparato. Ah, cori spezzate. Grande Tony Assarita. Che Peppe sicuramente Peppe ci starà. sta in ascolto. Cori spezzate e Cori spezzate e quell'altra qual era? Tonino, quell'altra dopo Cori spezzate. Ah, Inferno d'amore del Bene, maestro da Chiarazzo. Chiarazzo. Va bene. Sta anche in ascolto il maestro Chiarazzo. Un saluto forte al grande maestro Chiarazzo. Quello che fa per te lo volevo fare con me. Avete visto, maestro? Avete trovato, ci fa quello che voi cercavate. Ok. E che è una cosa, gliel'ho detta, era importante. Va bene. Grazie. Maestro, buone cose. Mauro Nardi. Come ti puoi scordare il primo amore? E come puoi salire in coppa all'altare? O figa sto morendo e gelosia, mentre sono per te. L'Ave Maria. Povero caro mio, cuore spezzato, che t'ha voluto bene e tu hai traduto. Prima carisce si sono innamorato. Se viene a venire allora ti vuoi salutare. Cuore spezzato. Che mi vuol bene usarci solamente, che mi lasciato sanno tutti quanti, ma i bagni a te si tutta vita mia, e non sa da suonare. Stave Maria. Prima carisce si sono innamorate, se viene a pigliare l'ultimo saluto, cuore spezzato. E questo mi è rimasto tu. Cuore spezzato. Intrecciato che sospiro, scende un pensiero in questa fantasia. Parlare di ognuno e loro nasce per st'amore. Caroce, roce, amare come a che. Inverno d'amore sei tu, ma che prigioniera sei te. Ne mi sento d'oro, l'inverno è passione, non ti cuore me, si mare, mare. Ne mi sento d'oro, l'inverno è passione, non ti cuore me, si mare, mare. Che faccia risto cuore per sapere te sicuro sempre soltanto mia insieme con me ma niente ci va a fare sogno chiaro specchiano d'ombra che io sto a vedere. Inverno d'amore sei tu, perché prigioniero sei te. Ne mi sento cara, l'inferno è passione, non ti cuore me, si mare, mare. Ne mi sento d'oro, l'inverno è passione, non ti cuore me, si mare, mare. E non ti cuore me, si mare, mare. Bello. Grande. Grande maestro Chiarazzo. Chiarazzo, che mamma Arrestane Eh, arrestane chiù. Arrestane chiù. Un salutone a Pasquale Pagnotta. Pasquale Pagnotta, Eh, wow, grande. grande. Stasera tutto Pasquale. Da Torre anche io, De Greco, io Torre un- Annunziata. Pasquale ho un- Luna Traiana, ho- che tu dica Pasquale fa. pure. Pasquale Re Limone manda tanti saluti a tutta la fascia in ascolto, in particolare un abbraccio a Mauro Nardi, Nicola Turco e Enzo Fucito, poi un bacio alla moglie Assunta e figli, alla figlia Maria e al marito Antonio, proprietà della pasticceria Castello di Afragola, un bacio a tutta la clientela di Afragola, le cognate tutte vanno sempre salutate e un saluto alla famiglia Canale delle Salicelle. Un bacio, un Domani abbraccio tanti anche da auguri parte per la moglie di Pasquale che domani è il suo compleanno? Che Suo compleanno. bellino. Auguri per domani. Per i suoi 42 anni, mi La pare. signora Assunta si chiama? La signora Assunta. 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 Assunta Spigna. Un salutone anche a Assunta Clari da Ponticelli. Anche da parte mia. Noi facciamo un saluto a tutta Napoli e tutte le persone che in questo momento sono sintonizzate. Ok, qui ci sono altri Napoli, messaggi. eh. provincia. Ci sono gli Vabbè. altri messaggi, io direi di cominciare a leggere un Vai, altro. Ma non promessaggi questo fa Sì, andare- sì, no, ci no, attrezziamo. no, perché andà tu e però poi facciamo Va bene. I messaggi ci attrezziamo questi Eh, messaggi. vai, vai, Ok. vedilo, dai. Ciao Mauro, sono Maria da Scampia. Mia madre Pina è letteralmente pazza di te e della tua musica. Potresti dedicarle un pezzettino di anniversario e mandarle un bacio. Grazie Bello. mille. L'anniversario, quello è un brano che rimarrà nella storia di Mauro Nardi. Abbracciami perché il tempo che passa con te si consuma a niente. O traguardo di questi 25 anni è una cosa importante, sei più belli tanto tempo fa e io ti voglio più bene ancora di più. Tu sei la forza, sei la gioia, sei la luce che mi aiuta a campare. Oh, Beh, mamma. Allora, Allora, Nico, che ci fai? sei stato tu, Non ce la faccio Luisa. sei stato tu Eh. e lasciami si vuoi. Vai, grande, Ok. sei stato tu, grande Tonino Apicella che ci, ci sta. Ci sta, ci Totò, un bacio forte. E il grande Pino Marchese che non c'è più. Ok. Lasciami si vuoi. Un bacione alla Peppe, famiglia Starita, Un bacio Peppe. forte a tutta la famiglia Starita, veramente di grande stima. Vai Nicola, sei stato tu. ciao ciao. Tu vai dicendo che t'ha passato, che non ti pensi più che ti inganato, ma è inutile che cerchi e che giustifica, la colpa non è mia, di questa verità. Sei stato tu, che questo cuore non l'hai mai capito E mi volato in le braccia nate Sei stato tu Vicino a te Che non sono stata mai non a felice Mai non sorriso una parola dolce Vicino a te questo libero intitolato amore, ma le stracciate tu, ma sono perduto tutte che li pena, ma non ti cerca più. Sei stato tu, teneva su a te in questo cuore tu, ma ne faceva pa pensiero nero, nottata chiara chiara, lacrime niente più. Che posso fascinare te vuoi capire Non posso più tornare come una volta Sono stato per tant'anni Non schiavo innanzi a te Ma ne distrutto sono E mo che vuoi da me Sei stato tu vicino a te. Io non sono stata mai non felice, mai non sorriso una parola dolce vicino a te. Sto liberatore intitolato amore, ma l'hai stracciata tu. Ma sono perduto tutto che li pena, ma non ti cerca più. Sei stato tu, teneva su a te in questo cuore tu, ma non faceva fa pensiero nero, nottata chiara chiara, lacrime niente più. Sei stato tu, sei stato tu. Abbracciami se vuoi, ma mi tremano le mani. Lasciami se vuoi, ma guardandomi in faccia. Non ti puoi scordare sta passione d'amore. Oggi ho sbagliato vero, o di che sono sincero, non mi può condannare. Io voglio bene a te come una volta. Te voglio sono sempre innamorato. Poi va breccia già la giovamata. E già non mi se non te ne fai vedere. Non voglio più sentire che te ne vai. Tu che sei stata prima innamorata, che abbraccia a me l'amore conosciuto. Dopo prima ti come te puoi scordare. Lasciami se vuoi, ma sta bocca mi cerca. Stringiti più a me, non mi fa più aspettare. Ti voglio bene a te, come una volta. Tu che sei stata, tu che sei stata prima innamorata. Poi non capisci già la giovamata. E già non mi se non te ne fai vedere. Non voglio più sentire che te ne vai. Tu che sei stata prima innamorata, che abbraccia a me l'amore conosciuto. Dopo prima ti come te puoi scordare. Grazie. Ma grazie che, Grazie. grazie, grazie che. Grazie per gli Non applausi. mi faccio dire che sei malato. Questo brano, pensi, questo qua è nato nell'81 insieme Buonanima di Pino Al Marchese con festival di No, Canale- no, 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 quale no, festival? No, no, no. Lasciami si può e che là da là Maria, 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 ti ma scava- Non ho pensato. Non ho pensato. Allora, buono, non ho pensato proprio perché mamma mi telefonava. Ah, ok. Vai. Pronto, Pronto, buonasera. pronto, Pronto, buonasera. buonasera, Buonasera. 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 Sono Pagnotti di Torre Annunziata. Signor Pagnotta, dove Mamma annunziamo? bella! Ma che mi conoscono? Sono Sì. amico di Luigi, cugino. Se signore capo per sia 10 milioni 1989. Sono il cugino di Luigi, Funzarone. O compagno mio, o compagno mio, Fuzzarone. Senti Pagnò, ma noi ci vediamo il giorno Me lo sto chiamando 22. per questo. È un piacere vederti. Non vedo l'ora di vederti perché sono tanti anni che non ti vedo. È vero, è vero, è Le vero. cose belle ci vanno sempre nel cuore. Ti ringrazio, Pagnò. Va bene? Ma Gigino mi... Ma Ci Gigino... siete sempre in forma, questo è il mio piacere. Grazie. insieme, allora. Ma Gigino... Ah, sei brutto tu? Guarda che... Adesso sai tu sta sto qui. Adesso... Eh no, niente, sai perché? Eh, non tengo tempo per cucinare, mo, però vengo a trovare compare mio. Ma poche colesterolo, però passa. È rotto tu non c'è E tu ce lo puoi mangiare. Allora. Chi ne parla sempre bene di te. Eh, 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 no, figurati. Gigina... Gigina, la vita mia, Gigino sa che Gigino c'ha tanti, io ho tanti bei ricordi di Gigino, è un uomo eccezionale, lui e la moglie Anna. È È caduto caduto, Pagnotto. è caduto Pagnotto. Pagnotto, un bacio forte forte a te e alla tua famiglia. Bacio a tutta Ciao. la Annunziata. Pronto? Pronto? Pronto, buonasera. Pronto, buonasera, sono Nello da Fuorigrotta. Un bacione a tutta Buonasera. Fuorigrotta. Ciao Mauro. Buonasera Ti Nello. voglio, ti voglio dare un bacio, ti conosco da quando sei venuto alla fossa ah, in Calabria. Ah, cazzo. Troppo bello. Ma- Bellissimo, eh, ma, Mauro. Bella, bella, bella. Eh, io sono stato sempre un grande a- amante della Calabria. È caduto. È Mauro, posso fare dei- Vai Nello, vai. un- una dedica a mia sorella Rosa con Mariarca, Sì. a mia moglie Giusy Sì, e a mia, a mia figlia Marianna. va bene. Mi puoi dedicare una canzone, l'anniversario? Eh, quelle mi hanno cercato pure prima, ma io cerco di farlo, non ti preoccupare. La canto. E a Nicola, a Nicola Turco Scarpariello. O Scarpariello, vabbè. No, fa niente. Gnova, gnova, Scarpariello. Tutta dedicata a mia sorella Rosa e a mia moglie Giusy. Va bene. Ma tu sai È un Forza Napoli. Forza Napoli, sempre. Allora tu parli dello Scarpariello, tengo un aneddoto dello Scarpariello, io tengo una cosa che, una cosa che si, chissà, si- persone che si ricorderanno questa scena. Salvatore Rosa. Io mi ricordo scappare, noi dovremmo scappare con una potochella, con un bancarella fuori e passava una gente, un mottino dopo attacco, chi la sa 10 lire, 20 lire. Io mi ricordo accanto c'era Fruncillo che, che restaurava i mobili, c'era un furgone che a sponda rete, no? Chi lo metteva un mobile là in coppia, che faceva attaccare. Una fune per diretto un bancarello attaccava vicino a sponda del furgone. Quando io si si buttava tutto, io, tre giorni che mi detto scendere la coppa, avevo i miei 14-15 anni. Abbiamo fatto quello che ho fatto la 10 lire là. Comunque, ho fatto. Eh, Eh, ho fatto la 10 lire. eh, ora raccontiamo che- a, a- a- in via Simone Martino, Sì. eh, io fare l'elettrauto. Eh. A fianco si usava l'alluminio delle macchinette che pallina rinde, i gommi, i caramelli, e mettevano una 10 lire. Quando l'alluminio chiudeva a mezza porta, io per mi fa marene che andavano tre mascelle bloccate, eh. Come mo- con, con un filo e un filo in l'aria da 500 giardinieri, io mi tiravo tutte e 10 lire alla dì. Secondo me se non concetto salumiere voleva capire chi si pigliava i soldi. A mezza porta, chi l'accetta per tre, disse per questo che la cosa mi dirà, ma poi saranno un paccaro qua. Tre tu segni a bellezza E tre cigare. giorni. Ma paraino si mettette un massimo mese. Dopo 3 giorni che lo pacco non ce lo ha, se facendo. Chi le teneva la catenella, la catenella piccerella, mo mettono il catene rosso quando si vanno a fare vedere. Teneva la catenella, pigliata a tronchese. Tu spezzai la catenella, mi pigliai tutti, ma mi portai proprio. E mi dette a faticare. E poi, no. Paro- ah. Ah. Poi dopo fu fatta esattamente 35 anni fa quasi una festa a Piazza degli Artisti. A Piazza... No, per cortesia però da sudarsi i telefoni, per piacere, Vittorio. No, no, no. No. Allora. Allora, mentre cantavo, un salumiere si va a settare con la moglie. Porca, ma chi è il telefono, scusa? No, no, vai, vai. Mentre Allora. io cantavo, il salumiere si va con la moglie era lontano, faceva... "Ario, taccia, vai". Una paura di pazza. E che cazzo non si va cantando? Si va cantando, andivi. Andivi. Malacatena. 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 Ma la compagna viva la catena. No, si cantano Carabuciano. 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 Vabbè, oh, mo passiamo Allora, a Priest. vai. Allora, noi... No, La perché... diretta, c'è la la diretta, eh. Pronto? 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 Buonasera. Buonasera, Buonasera. Chi ha il telefono? buonasera. Buonasera. Io sono un fan di Mauro Nardi. Eccolo qua. Grazie. Sono l'onore, chiamo da Villaricca. Villaricca. Buonasera, buonasera Villaricca. Buonasera. Buonasera. Senta, vorrei che mi dedicassi e dico no alla mia moglie. Come si bella si fatta per me, ci ho messo tanto per sé. Va bene, va bene. Ok, come ti chiami? È caduto. Caduto. Pronto? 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 Pronto, buonasera. Sì, salve. Salve a voi. Volevo parlare un po' con Mauro Nardi. A disposizione. Buonasera. Come vi chiamate? Massimiliano. Massimiliano, da dove chiamate? Maddaloni. Maddaloni. Ah, buonasera Maddaloni. Buonasera. Ditemi. Tutto bene, Mauro? Tutto a posto. Chi le poi si dice tutto a posto, è tutto bene. Non è tutto a posto, tutto bene. Mauro, non ci vediamo da parecchio. Ah, ma chi sei Vittorio? Massimiliano. No, io sono mastrone da Maddaloni. Uè, oh, bello, come sta? Come fresco. Io non voglio più soffrire, ma che scema che sono stato. Mastrone, grande, come stai? Sta a posto? Tutto bene, tutto bene, Mauro. Eh. Che mi racconti? Tutto a posto, il bambino cresce, ha 6 anni, mio bravo, figlio. Bravo, sono contento, ormai figura, pare che ti scusassi. Si lavora, tutto a posto, ringraziando il Signore. Bravo, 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 questo è importante, veramente che lo auguro a tutti, perché quando si lavora significa che si porta innanzi la famiglia e si, le, e si va innanzi. E si va innanzi. E basta, niente di più. È vero. Infatti, mo se guadagnare la giudice di tu mangi mai. Grazie. Dà un bacio a Grande tutti gli Mauro amici, Nardi. dà un bacio a tutta la squadra tua, padrone. Ok. Sei servito, Mauro, sei Un bacio servito. forte, e grazie che mi hai Eh. chiamato. Da parte mia Nicola Turca e Stefano De Santis. Un bacio. Un bacio. Buona domenica. Pronto? Pronto? Pronto, buonasera. Buonasera ragazzi, sono Rosa da Quarto. Un bacione a tutta Quarto. Buonasera che Quarto. Senti, allora un bacio a tutti e tre Grazie. e vorrei salutare mio fratello Nello, mio figlio Daniele, Sì? a mia figlia Mariarca, alle mie nipotine Claudia e Mariarca. Sì. Calma, calma. Dovete spegnere i telefoni. Ok. No, no, che se uno non spegne è meglio che Pronto? Candiamo? Candiamo. Si canta. Allora, Vai. adesso canta Stefano. Vai Stefano. Ok. Allora, Stefano, che cosa ci fai sentire per adesso? Tu sei una cosa grande. Bellissima. Ascoltate Stefano De Santis in un'interpretazione di un brano eccezionale che fa parte del nostro patrimonio, cantato da Stefano De Santis. Tu sei una cosa grande. Vai. Vai. Tu sei una cosa grande per me, una cosa che mi fa innamorare, una cosa che se tu guarda me, mi innamora così, guardando a te. Vorrei sapere una cosa da te, perché quando io ti guardo così, sicuro tu ti senti morire, non mi dice, non mi fai capire, ma perché dillo una volta sola, sicuro tu stai tremando, e dillo che mi va bene conmigo. Come voglio bene a te. Tu sei una cosa grande per me, una cosa che tu stessa non sai, una cosa che non hai già avuto mai, non bene così, così grande. E dillo una volta sola, sicuro tu stai tremando. E dillo che mi vuò bene come, come, come voglio bene a te. Tu sei una cosa grande per me, una cosa che tu stessa non sai, una cosa che non hai già avuto mai, un bene così, così grande, così grande, così grande. Ma quando è live è sempre live, sempre live e quando c'è davanti alle telecamere c'è sempre chi, c'è sempre l'emozione. Quando c'è l'emozione è importantissima, perché significa che sei responsabile. Giusto, giusto. Se non ti fa niente, significa, ah, boh, allora la cosa, mentre quando sei responsabile, va ancora a crescere di più. Io quando vado a cantare è come fosse sempre la prima volta. Poi quando senti i telefonini squillare, che no, che sia la terza volta. Allora, un salutone a Nicola da Castellammare di Stabia. Ah, un saluto forte a Nicola. Un saluto da Milano, Anna Fucito, Giuseppe, Michele e e famiglia. Da Milano. Da Milano, un abbraccio e un salutone forte forte. Pronto? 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 Pronto, buonasera. Buonasera. Chi ha il telefono e da dove chiami? Che sia lontana, quindi. Vorrei parlare con Mauro Nardi, è possibile? Vai, A vai. disposizione, non ci paga niente. Pronto? Mauro? Pronto? Da dove chiami? Amico mio, non mi conosci più. Dove dico? Sono Giovanni da Volla. Piacere Piacere Stock! Capito? Oh, vabbè, la pausa a Giovanni da Volla. Giovanni la Prugna. Però per tutti gli amici e tutte Che le mi grandi dici? aziende Piacere Stock. Bravo. Insomma, tutto a posto. Bravo. Mi fa piacere. Dai, un abbraccio forte, un Che saluto a tua moglie e ai tuoi Tutto figli. bene, a te? A posto, tutto bene. Grazie, ma quando mi vieni a trovare? Ciao, frate tu, Ho fatto la senza Facci offesa. tanti auguri a mio, una canzone a mio figlio perché domani è il suo compleanno. Auguri! Ah, come si chiama? Giovanni? Cristian. No, non volevo dire qua, quanti anni fa Cristian? Cristian Iorio, Quando fa? 13 anni. Bellissimo. E noi abbiamo fatto la comunione. 13 anni fa. Oh, 13 anni, è da comunione, Cristian faceva la comunione da Arturo Fusà. Ah. Bravo. Senza offeso, io Giovanni, Giovanni Sì, sì, compagno bravo, mio, c'è tra- che dice tu vieni che ti fai sbattere a Ha destra. girato che cagava prima la me. Giovanni qua, senza offeso, che là quando era Ah. figli, tutto per tutta parte, a cascata di Niagara fa. Da bottiglia te ne vivono un quarto, perché è sotto fuori, te lo trucco. Quando viene questo pure Nicola Turco. Vengo con Nicola Turco Ok, e andiamo. poi senza offesa te una frutta, te una boutique. Ah. Nicola, stiamo coperti. Stiamo coperti. Tabaccalà, cosa? Va bene, un saluto. Grazie. Grazie. Grazie Giovanni. Auguri per tuo figlio. Grazie. Ciao Giovanni, non ti preoccupare, gli dedico una canzoncina a Cristian, ok? Allora, tu... Pronto? Giovanni! È caduto. È caduta. È caduta. Ah, tu, si fai a tavola, Eh. trim, a meglio frutta, un meglio baccalà, coroniello, salmone, a meglio carne perché ci porta Pasquale, no, Pasquale porta i dolci. E dolce, Pasquale. Vittorio dice che era la macelleria amico suo, ci porti la carne. E l'abbiamo Poi Gigino Giatti. Ci allarga tutte le sì. E favorito, favorito che mi faccio con la carne. Allora, mo che mi fa? Si canta? È caduto la telefono. Qualche Ci sono, messaggio? sì, Vai, vai. ci sono diversi messaggi. Pronto? Pronto, buonasera. Pronto? Pronto, buonasera. Buonasera, scusi, par- vorrei parlare con Mauro Nardi. Buonasera, con chi ho il piacere di parlare? Prego? Con chi ho il piacere di parlare? Ciao Mauro, Buonasera. sono Anna Maria Tarantino, Ah, come stai? la sorella di Paola. Paola, sì, come stai? Senti Mario, Dimmi. senti eh, Mauro, io ti voglio eh, raccontare. Che mi vuoi raccontare? Un piccolo aneddoto tuo Sì. di quando cantavi ricordi. Bella. Non so, può essere. Io tengo una sorella, c'ho una sorellina che si chiama Paola. Sì. Adesso E lei, e lei è una fan tua, è una tua fan da quando era piccola. Sì, sì. Allora, Eh. adesso ti racconto. Eh, mi fa presto perché sono a fregare. Subito, Vai. subito. Allora, noi, noi, no, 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 noi venimmo ad una cena spettacolo Sì, tua. Sì. È caduta. Caduta. Si è formata la cena a spettacolo, mannaggia. Allora, io vado a leggere. Vai. Che messaggio, vai. Ah, Ah, Ok, grande, un Oreste, grande, Luigi Oreste, Fiscale, Luigi, tutta la Peppe, dai. famiglia. Un bacio forte forte alla, alla grande famiglia artistica musicisti, famiglia fiscale, un bacio forte, forte, forte. Ok, allora Mauro, ci sono alcuni messaggi. Ciao Mauro, sono Crescenzo da Quarto. Mi puoi dedicare un po' a cappella il brano terza elementare, grazie. Poi eh, ciao Mauro, sono Valentina da Portici, vuoi cantare una canzone a piacere per mia suocera Ross, la sua amica Rosaria, un bacio dalla famiglia Cipolla di Portici. Senza la famiglia Cipolla, do, do, qui, eh. Salve Cipolla. No, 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 no. così si chiama. Buonasera. Una famiglia che non c'è stata una festa che non mi hanno sempre chiamato. Stiamo facendo un pranzo di Natale a poco. oh. Buonasera, buonasera Mauro, siamo dei fan da Angri, volevamo ascoltare una voglia pazza di Mauro Nardi. Un bacione da Maria Bella, Rosa, la voglia pazza. Carmine. La ok. voglia pazzi, ti tenevi vicino, i pochi scordi che si chiama. Ciao Mauro, sono Enzo da Ponticelli, mi potete dedicare un'estate al mare oppure mi metto a fu caffè? Eh, ok. Oh, Ciao. caffè. Ci può. Fratelli Marigliano, aprite poco, acqua, caffè. Non aprite. vedere, non vedere. Ah, ci va a Mancignazzi, Pasquale, come stanno le cose, siamo a 82 dolci. Di Pasquale del Limone. Ciao, mi chiamo Rosario Caccavallo e Stefano, mi puoi dedicare il brano tu e Mauro? Ah, riesca. Eh, ok, ok. Eh, siete due grandi cantanti, mi piacerebbe ascoltare un po' puntito innamorato o eh, Scapricciatella. Eh, ah, Scarpariella, Antonio Scarpariella. dalla Pignasecca, grazie. Giovo, giovo, scapparilla. Poi, eh, ciao, sono Cristina da Mugnano. Potresti farmi eh, salutare da Mauro sulla canzone Un puntito innamorato? Mauro, sei grande, da Cristina da Grazie, Mugnano. bello. Eh, buonasera, potrei fare una dedica a Giuseppe Giuliani e Alfieri, Vittorio, G- grazie, ok? L'ultimo, ciao Mauro, un bacio dalla famiglia eh, Mungiguerra, volevamo ascoltare e innamorarsi. Ok. Ok. Ok, su, penso che le 22 canzoni, mo già aggiunge pure questi qua. Potete- eh, li facciamo, Sì, se no, la se no che stiamo a fare? Eh, giusto. Eh, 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 mo che stiamo a fare? La cantò. Ah, non stiamo a fare una scopata No, no, a no. te. Ancora mamma mangiò. Si Pasquale, qua già si sta sentendo qualcosa qua dentro. Già c'è qualcuno che parla. Noi a pausa, a pausa dopo se facciamo, facciamo aspettare al pianoforte e ci canta una bella canzone che poi ti dico qual è. Ok, vai. Va bene? Va bene. Mo, eh, che ho nel forno? Perché mi ha scordato. Ah, o bene mio, L'uomo che era nato, quello che mi diceva a me. Eh, ti ricordi, eh, questi gliela dedichiamo a Gio Pasquale, l'uomo che era nato. L'uomo che era nato. Eh, Va bene. Pasquale dopo Roma. Allora, o bene mio. Mauro Nardi. Grazie. Thank you. mo tremma e chiagne 'ncoppa 'a spalla mia, mentre racconta tutte 'e pene soje e nun s'accorge ca p' 'a gelusia, mentre essa parla tremma comm'a che. 'O ssaccio aggio sbagliato 'a colpa mia, 'o bene mio te l'eva fa sapè. 'O bene mio nun se poteva dì cu na parola, cercava primma 'e tutto 'e fa carriera, pe farla fa 'a vita 'e na signora. Quanno 'a guardavo mentre crisceva 'mmiezzo a ll'ati ciure, io me l'accarezzavo cu 'o penziero, e cchiù 'a guardavo e cchiù 'a vulevo bene. Ma chi 'o pensava? Chi s' 'o credeva? Ca mo me ne torno, stu core s'arrubbava. Che tengo a che vedè cu chesti lacrime, visto ca so' penate e no pe me. Darria 10 anni 'e chesta vita mia per tornare dinanzi insieme a te. 'O saccio aggio sbagliato 'a colpa mia, 'o bene mio te l'eva fa sapè. Quanno 'a guardavo mentre cresceva 'mmiezzo a ll'ati ciure, io me l'accarezzavo cu 'o penziero, e cchiù 'a guardavo e cchiù 'a vulevo bene. Ma chi 'o pensava? Chi s' 'o credeva? Ca mo me ne torno, stu core s'arrubbava, stu core s'arrubbava, stu core s'arrubbava. Stu core s'arrubbava. M'aggio miso dint' 'a sacca, m'aggio miso dint' 'a sacca, na vrancata 'e 1000 lire pe jettà. Concettivo l'aeroplano, concettivo l'aeroplano, l'automobile che notte può parlare. Quanno arape sulo 'a vocca te cumanna e tu l'he 'a fa. E te porta, te porta pe cielo, e te porta, te porta pe mare, te porta pe cielo, pe terra, pe mare, sempre a gran velocità, perché l'ommo che denaro che se fa. Don Giacinto Cusitore, Don Giacinto Cusitore, m'ha cusuto nu vestito, nu bijou. M'ha cercato 1000 lire, m'ha cercato 1000 lire, ce ne dongo 1100 e pure più. Perché l'uomo è più elegante, le ha tenere soltanto tu. Poi t'accatti una veste brucata, tu ti metti e più bella mi pare. Che porta per cielo, per terra, per mare, sembra a gran velocità, a che l'uomo che denaro che se va. Quanto è bella questa piatta, quanto è bella questa piatta, pare proprio un salotto, guarda qua. Traserindo coscia a ferro, traserindo coscia a ferro, fa piano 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 se ne va. Tu magari in sti braccia con la mani mi va sa, che l'amore ci porta per cielo, che l'amore ci porta per mare, ci porta per cielo, per terra, per mare, sembra a gran velocità, perché amore, guardi amore che sta va. E te porta, te porta per cielo, e te porta, te porta per mare, te porta per cielo, per terra, per mare, sembra a gran velocità, perché amore, guarda amore che sta fa. E te porta, te porta per cielo, e te porta, te porta per mare, te porta per cielo, per terra, per mare. Mamma che denaro che sei? Questa è la canzone L'uomo qua L'uomo che denaro. che era solo la bocca da sguardo. Allora, questi pensi che sono arrangiamenti che sono stati fatti nel 1980 dal maestro defunto Augusto Visco. Bello, bello. Che è Grande, stato, grande, grande. è stato il grande maestro che ha fatto tutti i successi dei neomelodici di una volta. Di una volta. Nino D'Angelo, Mauro Nardi, Gigi Finizzi, Mauro Caputo, era lui. Sì, bello. Vabbè. Babù. E cose come stanno? Stanno buoni. Che famo? A posto. Ma facciamo Ma ci stasera là. Ma ci fatta la lista. Ti fatta la lista? Tra il vino, il baccalà, il stock, abbiamo fatto il pranzo di Natale. E ciò che ci porta il papaccelo. E il limone, ci porta un vittorio, un pascale. È un vittorio che porta? Un vittorio porta il cioccolatino, Non roba è i mica dolcetti. una No, i dolcetti. I E dolcetti. non te ne cambia. Ah, no. Tiene un pianino, tiene una macchina che tiene un pianino. Ah, sì, che mette la Gira per canzone tutte di- parti, bravo, va bravo, girando bravo. per tutte... Bravo, bravo, bravo. Allora. Mo che ci fai sentire? O Scarpariello. Bravo. E poi voglio ricordare anche un altro cantante che per me era un amico, un fratello, anzi, anche per te. Grande Franco Miraggio. Si non tenesse a te. Ma Si non tenesse a te. Tu devi sapere che Franco Miraggio ha iniziato la sua carriera che gli ho dato io le musiche scritte dal maestro Perfetto, perché lui aveva un'autofficina a Giacinto Giganti. Io mi ricordo che nel 79, quando sono andato in America, lui si è sposato nell'80. Sono andato al suo matrimonio a Piemonte, Hotel Sant'Angelo a Piemonte, e mi ricordo che lui si mise a cantare, lo sposo, lui era lo sposo, e cantò una carrettina siciliana. Ma ti dico, cioè, ma com'è? Tu quando è così bello fai un carrozzino meccanico. Io che fai, fatto pure un carrozzino meccanico, che cosa, io una buona. Senti, beh, e lui disse, ma ora mi sembrano due musiche. Io gli ho dato, spartite all'epoca, Paura, una lettera blu, una grande artista, lettere bruciate, vite note. Bello. Canzoni che io cantavo anche io, le Sì. canzoni degli altri. Gliel'ho data a lui e lui ha iniziato ad andare avanti a cantare. Ehi, non c'è niente da fare. Lui quando uno è bravo non c'è niente da fare. Mo poteva fare pure un salumino, però era bravo a cantare, per cui lui lasciò l'attività e si mise a cantare. Poi, signore, sa... Peccato è stata una cosa, però mi sono contento e mi fa piacere che lo ricordi perché il pubblico se lo ricordano tutti, Tutti a, quanti. a Franco, Franco Miraggi. Miraggi. Ciao Franco. Ok. Vai. Vai. Che mi vanno menati in due quartieri Faceva certe scarpe su misura Accontentava meglio dei signori Stu scarparielli rinda sanità Noi giorno una figliola reginella Si presenta innanzi al bancarino Mi fanno bello mare scarpatello Frase e merletto quando ha già sposato Chiove, chiove, scarpariello Ma sti scarpe reginelle Ma sto giovane del cervello come pugna scarpariello Sto pensiero levatello Chiove, chiove, scarpariello Quello non l'era fatta mai ammasciato Per non avere la fronte non rifiuto Ma Reginella non l'aveva capito Diceva ma quando eri a casa da Mo scarpariello mo s'era deciso Teneva pronto un biglietto rosa Quando ci steveranno con una scusa Che la dà per scarpe per scusare Giove, giove, scarpariello E per tu da reginella Stu biglietto a stivatilla Leva mano, sienta a me Non da retta, scordatella Giove, giove, scarpariello Veniamo a noi trasevano in da chiesa Terra all'altare un biglietto rosa O scusa legge cara in terra sposa S'arrubuta il quartiere a sanità O sposa che era no ma assai deciso Ricetta non mi tenga che sto offeso Perché sta pronto non ci stanno scuse Nessuna della forza mi ferma Chiove, chiove, scarpariello Ma sto sposi reginella Ma sa penna è proprio chi non la che era tanta amica a te E con me caccio curtiello Sta attento scarpariello Chiove, chiove, scarpariello Come sbatte sto martello Coppo fierro sta cancella che te levo solo a te Come gli agni reginella Ma che fate scarpariello Nu fallimento è stato per sto cuore Un matrimonio fatto di illusione Una chiesa che tu fuoco l'ha bruciato Senza ragione e senza un perché Oggi trovato a te l'unico amore Come si trova luce dentro scuro. Io credo n'ata volta questa vita, perché mo la vita mia sta male a te. Se non te ne sta a te, a chi ho dicesse che io te voglio bene. Se non te ne sta a te, forse non ci la tutta voce. E vita, a fare spietà che m'ha fatto male. E canta, perché non c'è niente per morire. Se non te ne sta a te, a chi ho piacere che io te voglio bene. Se non te ne sta a te, come gamba te che lontana te. Stammi vicino e portami pa mano Ma sento come fosse un guaglione Che se mi lascia solo in un momento Tremmi paura e chiama solo a te. Se non te ne sta a te. Se non te ne sta a te. E dire, a fare spietà che m'ha fatto male. E canta, perché non c'è niente per morire. Se non te ne sta a te, a chi ho piacere che io te voglio bene. Se non te ne sta a te, come gamba te io lontana te. A chi ho dicesse che io te voglio bene. Bella, Bella, bella. E Allora. allora Nico, ma adesso noi, Sì. visto, per prendere altre telefonate, Sì. adesso mo- io ho chiesto a lui di farmi sentire live un Sì. brano che ha una storia, ha una storia che poi è molto ascoltata questa canzone perché sta andando bene. Io voglio che la canta a pianoforte perché non gliela voglio far cantare a playback perché a pianoforte lui si esprime ancora di più perché? Perché è una canzone che l'ha scritta lui e che è nata in casa sua. Immaginate, la sorella l'anno scorso si è sposata e lui ha avuto il pensiero di dedicargli questa canzone a sua sorella. E quando sul ristorante, no, eravamo lì e ha detto voglio fare un regalo a mia sorella, allora io mi c'era una busta, si va di soldi, mi sarà. Invece non era questo. Ha detto ho scritto una canzone per te, per mia sorella e la voglio far ascoltare a tutti. Ti dico, ci siamo emozionati tutti qua. Il titolo è La sorella mia si sposa. Va a pianoforte Stefano De Santis. E dedico questa canzone a tutti quanti. Vai. Aria di settembre dentro me. bella ma ti porta via da me. Ma sono felice che hai trovato il vero amore. Come ti va bene, saccio buono. E che sta stanzetta senza te. Non mi parla e vuoto intorno a me. Resta un letto vuoto che non ti appartiene più. È una casa dove io ti aspetto già. La sora mia si sposa e tutto mica viene a guardare. Papà gli hanno scusa. Quell'uomo forte non riesce a fermare il lacrima del cuore. Che la figlia se si sta portando già e una vita già rimane pronta all'aspettare. Oggi doveste sposa e un pensiero bianco dove nascita, sicuro tu ne vai, tu resti una creatura per mamma e mori nottata. La figlia se non sa può più passare, ma sarai tu mamma. E ti pare facile sta vita, non aveva paura si fa notte. Sai che noi ci stiamo sempre, si è allargata sta famiglia, noi siamo felici come te. La sora mia si sposa e tutto vico viene a guardare, papà già hanno scusa. L'uomo forte non riesce a fermare il lacrima del cuore. Che la figlia se si sta portando già e una vita già rimane pronta all'aspettare. Oggi ti viesti sposa e un pensiero bianco dove nasce da sicuro te ne vai. Tu resti una creatura per mamma e mori di nottata. La figlia se non sa può più passare, ma sarai tu mamma. Ma sarai tu mamma. Ok, è bellissima, è bellissima questo brano, è realizzato ancora più bello, veramente. Allora, dimmi, dimmi. Buonasera, Buonasera. Nicola, vi stiamo seguendo, potete mandarci i saluti. Antonella, Rita, Luisa, Susetta e Yolanda. Yolanda da Fuorigrotta. Un bacio ragazzi, un bacio a tutti, un bacio a tutta Fuorigrotta. Ok. Vai. Un bacio io lo volevo mandare a mia nonna che ci sta seguendo, perché Ah, pure nonna. mia nonna non segue diretta, veramente si sta ricreando perché poi in effetti le canzoni sono epoca sua, quindi, Sì, giusto, quindi giusto. un bacio a Bella, mia bella. nonna. Vedi, vedi. Ma la nonna veramente, neanche a lui, no? Però l'occasione delle canzoni, il repertorio, si sta divertendo e lo sta, perché avranno un ricordo di quelle Giusto, canzoni. ogni canzone ci passano tutti i ricordi davanti agli Mamma occhi. mia, mamma mia. Ma che ma fa? Poi la cantò. Ah, non sfratto. No, no, la cantò. Ok. Pronto? È caduto. Prendiamo un po' di telefonate. Un po' di telefonate, vai. Ci sono anche i messaggi, se non... Ah, ci stanno? Vai, sì, vai, sì. i messaggi, in attesa di telefonate. Allora. Ciao Mauro, sono Francesco da Ercolano. Mi puoi salutare a Franco e a Rosa e mi dedico una canzone a piacere, ti voglio tanto bene. Poi, dov'è? Allora, buonasera, potrei... Ah, ok, questa già l'abbiamo letta. Ah, ok, ci sono diversi messaggi che sono arrivati di nuovo. Ok. Bravo Stefano, io e Manu a guardarti, un bacio. Poi, buonasera, siamo... Ah, questo è arrivato di nuovo. Nicola, mi puoi dedicare Addio Maria? O mia figlia di un Oddio, anno che Mario. quando ti sente cantare va Ah, beh, pazza beh, di te. La figlia di un anno, la figlia di un anno va pazza di te. Ce Quando l'abbiamo vuoi cantata. venirci a trovare in pasticceria Ah, ci va a Villarico quando la- a mangiarti una bella sfogliata calda. Ah! Te e Mauro, Ma un siamo bacio. fatti gelate, mannaggia, Mannaggia, guarda. mannaggia. Allora, c'è un'altra telefonata, Stefano. Ok. Pronto? È caduto. Pronto? È caduto. Pronto? È caduto. Allora, Allora. Pronto, ciao ma... Pronto? Pronto, buonasera. Ciao Mauro, buonasera. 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 Ciao Mauro. Buonasera. Senti, sono Anna Maria di Camaldoli. Ah, buonasera signora Anna Maria. Come state? Se- senti, per piacere, se ti puoi far ascoltare a mia sorella Paola che in questo periodo sta Stanno poco in crisi. una canzone un po' male, ha subito degli interventi Ah, e se ah. ti fai ascoltare metti a fuoco caffè. Va bene, va bene, non vi preoccupate. Fategli gli auguri da parte mia da presta guarigione. Anche da parte nostra. Io ti ringrazio, sei un grande. A voi, grazie mille. Ti passo un attimo a mia sorella, ti vuole salutare. Sì. Pronto Mario? Buonasera, tutto a posto? Oh, pronto, dico Paola. Ah, ciao Paolo, sciuma. Ma stai bene? Tutto... Eh. hai avuto l'intervento, sciuma, da tutto. Ah, dici bene, dico Paola, Mario Nardi. Grazie Paola, grazie. No, sono Mario Nardi. Ah, ma... Grazie Paolo, un bacio forte forte. Ok, Caduta? pronto? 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 Pronto, buonasera. Già faccio Buonasera guardi a che la tutti. Ciao, Innanzitutto Mauro Nardi, Mauro Nardi. Yeah. Mauro Nardi, sei eccezionale perché lo sai, oltre che bravissimo nel canto, come persona sei veramente un grande. Allora, mi fai pure ridere quando arrivano le telefonate e cose varie, perché nel tuo viso c'è anche un po' di comicità. Grazie. Sì, bello comunque. Andivini chi tu. Innanzitutto voglio fare i complimenti a Stefano che è bravissimo. Va. Grazie. A Stefano perché sentirlo dal vivo, suonare Bravo. e cantato, Bravo, voglio dire, bravo. in diretta è una cosa eccellente. E poi per aver avuto da te, come devo dire, la benedizione significa che cazzo vogliono fare la strada. Bravo, bravo, ma sai che cos'è? A volte... Poi voglio salutare Nicolino. Hai dato il telefono ieri? No. No. È Pasquale. Sentimi un attimo, Mauro. io mi Eh, ricordo ma- che quando avevi la Renault- Mauri, Pasquale, La come Renault stai? Facciamo un applauso a Maurizio. Maurizio. Mi sto divertendo a parte perché oltre la gioventù stiamo ritornando indietro con gli anni con queste certo, belle certo, canzoni perché certo. so che la serata è dedicata alle canzoni classiche. Ma la verità e propria, neoclassiche. ma la verità propria, non ci abbiamo pensato, ma se lo ti invitiamo con tutto il cuore perché mi faceva piacere di avere qua con me. Ma Mauro, non manco l'occasione, tu lo sai che ti stimo. Ma ti se ti voglio dici bene, di qua pure di gente, menare a da mezz'ora, quando si mette in da macchina e erano per tempi come cantare la figlia di caffettiera e scugnizza. Eh sì, senti, sto fuori alla luce della casa mia, Eh. la televisione, un po' arrivare e mi sto godendo questa bella trasmissione. Poi E non sono manca contento, tempo. va, sono contento. Fate un bicchieriello proprio noi, stiamo proprio a Oh, che come veste, arriva là. E noi capi, otteniamo ma non potremmo tu qua, io faccio devo ogni vedere troppo che cantate questo per una volta, vai, capito? Dico non sta per sto che cazzo. Lo so, Allora, lo so. sapete una cosa, ma, Patri, Mauri, Mauri, ma sì, io mi sono buttato una buscicella con due tare all'usciare in terra portuale, si caso ma ma Già fare scesi, però, già scesi. però già scesi le cose stanno buone. Ma giù, se io li devo dire, un cazzo spaghetti, la pomarola pesca, una cosa Lo so, lo so, anzi, ne approfitto, salutami tanto tanto tuo suocero, tua suocera, tuo cognato Pasquale, a Edi Fortunati che è stato l'icone delle organizzazioni degli anni 50-80. Mamma mia. Edi E tutte Fortunato. queste cose. Vabbè, anche oggi qualcosa fa, nonostante la sua età. No, ha detto 80 voleva dire 3000, però a 80 mi è scappato. Vabbè, lui è un eterno giovane, Madonna. No, perché 80 sono nati io, capito? Non tramontamo mai. Eh. Vabbè. Sei nato 80 forse, nemmeno artisticamente sei nato 80, perché tu sei nato negli anni 70. No, diciamo, la prima, una delle prime feste che hai fatto io già stavo anch'io, a Rione Traiano. Mi ricordo tu hai spiegato, figlia del caffettiere, Bravo, mietta bravo, vabbè. media. Mietta media pure. Mietta media, Aspetta, ma ci ho trovato una no, io mi tanta- ricordo, no, perché poi non per dirlo a tutti questi ragazzi che sono nuovi uscenti, ma c'è la storia, voglio dire, noi chiedevamo il permesso agli artisti come Mario Abbate, Nino Fiore, a Antonio Assai, chiedevamo di cantare qualche loro canzone, per esempio Bravo, Malacatino, tu bravo, questa la bravo, bruciata, bravo, bravo. esattamente. Bravo. E quando l'hanno fatto, vabbè, sono bei Bravo. momenti. E poi per Rispetto che cantare. oggi, ahimè, tranne qualche giovane come Stefano non ce n'è più, voglio dire. Beh, Noi e poi- l'avevamo E poi quando, Mauri, Grazie, poi Maurizio. quegli anni là, quando cantavamo, no, noi cantavamo Viennaria, o sabato, noi aspettavamo l'uno di pavere i soldi, però avevamo i soldi. Ti ricordi? Tiramo pere, capaianga. Specialmente a Edi Fortunato, no, aspetta. Io E busta voglio arrivava. fare un vanto a Edi Fortunato, che poi è mio socio. Eh. Oh, io lo vi quando arrivavo in un ristorante, a busta Edi Fortunato e grazie. Bravo, bravo, aspettava mai l'uno prima, ma non bravo. questo può esserne. E poi no, ma poi la cosa bella, sai che era pure che quando tu andavi lì, no? Al momento opportuno ti faceva uscire proprio al momento, anche se ci stava i grandi, però ti faceva uscire al momento per farti fare sempre la bella Ti figura. no? facevano gli appuntamenti. Bravo. Babù, Pasqua, io... E venivano rispettati. Bravo, bravo, è vero. Io ti ringrazio affettuosamente, sai come ti voglio bene, della tua telefonata e Nicola altrettanto, Stefano altrettanto. Grazie Maurizio. Hai capito? Nicola era fratello nostro, ero figlio di Napoli pure io. Bravo, Grazie bravo. Maurizio. Ok. Mi date l'occasione per salutare i fratelli Vaticano, che Sì. mi sente che è stupenda. Ricambia, Ricambia, ricambia. Buona vita a Ok. tutti e tre. Ciao, saluta a Ciao, a tutta Maurizio. la tua famiglia. Ciao. Ciao Maurizio. Allora, si canta? Ok. Ah, c'è cantare io? Eh. Ma che c'è? Ah, vai. Ma adesso vi canto un po' di canzoni mie. Eh. Anche perché c'è il pubblico, Eh. eh. Allora, mo canta, nate meglio me. E ti pensa ancora. Vai. Mauro Nardi, di. Mamma mia. Vai. Noi, che la coppia perfetta noi, sempre più innamorati noi, mille frasi d'amore minuto scritte sotto la pelle noi, prigionieri lo stesso respiro, mezza vita passata vicina, rinde libere storie d'amore, prima posto sempre noi, di cuore pazza noi, e tu all'improvviso mi dici è perduto l'amore con me. Tu non lo trovi nada meglio che te regalo con il mare che non ti fa mancare mai niente, quello che gira ti dà contento, t'ha asciutto tutto mare tu non lo trovi nada meglio me, che tutti i giorni sarà pure te, ti fa sentire sempre importante, ti fa scoppiare la mano vinta, la vita la nuova la da te. Noi che toccavamo stella abbracciate, che aspettavamo i masi rimane, quando insieme facevamo amore più. Carnale sempe nuje, astrignuti in to scuro la notte, dint' bene e int' male cchiù forte, sempre complice solo che sguarda tutte che era per nuje, di cuore pazzo nuje, dimmi che una bugia che non è perduta, l'amore con me. Tu non lo trova nada meglio di me, che te regalo come l'anima, che non te fa mancare mai niente, quello che cerca la contenta, che asciutto tutto marena, tu non lo trova nada meglio di me, che tutte i giorni s'annamora di te, ti fa sentire sempre importante, ti fa scoppiare amore a vita, una vita nuova da te. Tu non lo trova nada meglio di me, che tutte i giorni s'annamora di te, ti fa sentire sempre importante, ti fa scoppiare amore a vita, una vita nuova da te. Non mi farò vedere, proprio tu come stasera, rido stesso treno che fa vanità. Non mi conosciuto, forse sono un po' invecchiato, così tale e quale a tanto tempo fa. Dimmi sei sposata, ti sei pure laureata, ma ricordi ti piaceva se studia. Io vivo a Milano, da 10 anni divorziato, ogni tanto tengo la nostalgia di tornare. Te pensa a notte, sto più bello che se l'ha scordato mai. Ti ricordi come innamorato, il tuo cuore mio teneva solo a te. Te pensa a notte, pensa che li camminate sotto le stelle, l'emozione la prima volta di mare, sulla luna sape tutta la verità, ma tu non credi a st'amore, poi dici ogni sera, che non era per te, chissà, forse hai avuto ragione, e partita lontana per non vedere più a te. Già siamo arrivati, ti rinnovo i miei saluti, buona vita, ci vediamo chi lo sa. Oggi sono contento, perché io saccio finalmente, che tu sei felice quando pensa a me, e te pensa a notte, sto più bello che se l'ha scordato mai, ti ricordi come innamorato, il tuo cuore mio teneva solo a te, te pensa a notte, pensa che li camminate sotto le stelle, l'emozione la prima volta di mare, sulla luna sape tutta la verità, ma tu non credi a st'amore, poi dici ogni sera, che non spero per te. Chissà, forse hai avuto ragione e partendo lontana per non parecchio a te. Ma tu non credi a st'amore, poi dici ogni sera, dai non era per te. Chissà, forse hai avuto ragione, e partendo lontana per non parecchio a te. Nico! Eh, uè, canta Napoli! Canta Napoli! Allora, io qui ho alcune informazioni, Sì. signore, su salute. Per Nicola Napoli canta Napoli, salute a Pina e Carmela da Piazza Mercato, Enzo Porcile, una presta guarigione, Avellino. che si trova sì, da Avellino, Al Moscati. ospedale al Moscati, e Carmela De Maria e sua mamma, e volevo mandare un bacio anche a mia sorella con mio cognato che mi stanno seguendo, sì. Angela e a Enzo. mia mamma, e volevo salutare Emanuela e Carmen. Un saluto bacio. da parte mia alla sorella, alla sposa Angela, a Enzo lo sposo, e alla mamma Rosaria, a tutta la famiglia De Santis e alla nonna in particolare. Un bacio forte. Ok. Ah, senti, noi dobbiamo salutare Sì. anche persone che noi... io non mi sono dimenticato, mi ero dimenticato, ma ora mi è venuto a mente. Alla signora, alla mamma di Giovanni e Giuseppe e Gennaro Euraffare. Ah, un La bacione. mamma e il Un bacione. papà di Gennaro e Giuseppe e Giovanni Euraffare. Ok, un bacione a tutti quanti, a tutto lo staff. E poi mo sai che fa? Lo sai che il mobile è stata caressa da tutta parte niente. Ah. Con quale canzone? Allora, Napoli canta Napoli. Bellissimo. E poi voglio dedicare una canzone a una coppia che sta qua, o divorzio, perché chi si stanno tra l'acqua e il fuoco. Ma un divorzio è un divorzio che deve fare la condanna che si hanno lasciato o che No, appare? penso che non si vanno a parlare in nessuna maniera, ricerca che fa parlare, ma non Ma si che dà- canzone ci che fa parlare? No, una volta che non vanno a parlare ci dedico il divorzio e tagliamo subito la testa troppo. Ah, ecco. Scusa. Vabbè, però che sia una cattiveria. Lo so, ma Che c'ha possiamo gente- con un divorzio parlava di noi evitate. Niente, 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 buona fa proprio carta, niente. Allora niente. cantaci, ci buona fa carta. Ok, buona fa carta. Poi ci facciamo la canta un divorzio, ci siamo la partita. Canta Napoli, canta Napoli, o Non divorzio. sa niente. Nicola tu. Andiamo a farsi pratiche. M'accompagno carrettiere ngoppa neli una canzone, fronne limone. Io è una festa ogni pandone bancarelle mullunar, soccine fuoco. Indassi voce Napoli, schioppa da giuro femmine e balcone. Sotto e fondo a una balla di guaglione. Napoli canta Napoli a tutto l'ora. Napoli canta Napoli con tutto cuore. Una pezzaiola che passa di spirito, o castagnara alla voce la rama, castagna e femmina tanto sarà, po, po, quando so cotte. От te prono frtaiola de non me la vogliardi, sotto c'è figo. Poco sole e persiana bancarelle cuzzare, sotto ne vedo. Brindassi voce Napoli, luce mille secoli canzone, tutte sospiratori di passione. Napoli canta Napoli a tutto l'ora. Napoli canta Napoli con tutto cuore. Una pezzaiola che passa di spirito, o castagnara la voce la ram, castagna e femmina tanto sarà, po, po, quando sono cotte. Castagna e femmina tanto sarà, po, po, quando sono cotte. Siento me spartimci, non parliamo più. Si bella fresca e giovane, vuota da gioventù. Io pure scendo femmina, posso passare pignare, te sposa e poi te lazzo, più all'era già gamba, e bella la già fam, e bella la già fam, perché ha già gamba in piena libertà. E a così tranquillamente ce la stiamo ma che fa? Noi campiamo alleramente senza mai intossicare. Tu ti piglia ci tu piglia, piglia, va, va. Io mi piglia ci voglio. E me che non ti va. E perciò comincia a fare a valigia tua mamma. Sono stata schiava, credimi, tanta notte a te, sempre veleno e tosse, che sta tua da me. Certo mi voglio spartire, perché non mi ascolta, appena ce la stanno, più all'era già gamba, e bella la già fam, e bella la già fam, perché ha già gamba in piena libertà. E a così tranquillamente ce la stiamo ma che fa? Noi campiamo alleramente senza mai intossicare. Tu ti piglia ci tu piglia, piglia, va, va. Io mi piglia ci voglio. E me che non ti va. E perciò comincia a fare a mappata tua mamma. E così tranquillamente ce la stiamo ma che fa? Noi campiamo alleramente senza mai intossicare. Tu ti piglia ci tu piglia, piglia, va, va. Io mi piglia ci voglio. E beh, che non ti va. E perciò comincia a fare a mappata tua mamma. Ok. Grazie, grazie, grazie. O divorzio. Sta là, coppia, sta là. Ma coppia, mo ti, uno, e due, non si può- ma mo ti resi conto quello che hai fatto? Eh sì, perché ma ci ha dedicato innamorato di te, niente. Ci aggio dedicato Surriento d' 'e 'nnammurate? Niente. Allora, Passione eterna? Niente. Niente. E che mo ve dedico 'o divorzio e t' 'a chiammo adesso a te. Allora, la delicatezza mia, giusto. Eh. Vabbè, signori miei, ma noi stiamo quasi alla fine. Siamo che le sfigliate stanno ancora là. Ma ancora là. Vabbè. Niente, allora, la scaletta è così. Ok. Adesso faccio io le mie due canzoni, Sì. poi ricanta tu le due canzoni e poi lasciamo a Stefano con un brano nuovo del suo disco. Va bene. Noi salutiamo Ok. e lasciamo Va a benissimo. Stefano che saluta lui con la sua canzone. Va benissimo. Ok? Che hai preparato? Ci preparate, sì tu che Bello. e Uve Suvia. Uve Suvia. Va bene? Va bene. Ok. Mauro Nardi. Quando sto tristanavo portafogli e ci una fotografia, solo così posso a famiglia, ci posso la nuova se figli mia, ci perduto a chi mi ha dato cuore, quando ha saputo che ci stivi tu. Sei tu, una storia senza gloria, solo un desiderio che mi lascia papà. Sei tu, carnale prepotente, io non ce la faccio niente perché sto sempre qua. Sei tu, padrone che sta vita, come la cara vita, ti si azzeccata da me. Sei tu, che mi leva la pace, che mi giova la croce, e chi mi passa la mano. Sei tu, che suona di roba, e figlia c'è perduta, ma tornerà a te. Sei tu, questo occhio mi brugnato, e mi sono innamorato, perdutamente te. Faccio seguito con mano creatura, e con mano creatura sto piangendo. Voleva bella cosa sto pavando, e magari te posso ritornare. Se almeno ti dicesse che è fornuto, ma non la tengo forza di lasciare. Sì, tu, la storia senza gloria, solo un desiderio che mi lascia papà. Sei tu, carnale prepotente, io non ce la faccio niente perché sto sempre qua. Sei tu, padrone che sta vita, come la cara vita, ti si azzeccata da me. Sei tu, che mi leva la pace, che mi giova la croce, e chi mi passa la mano. Sei tu, che suona di roba, e vignaccia perduta, ma tornerà a te. Sei tu, questo occhio mi brugliato, e mi sono innamorato, perdutamente te. Ma come se lagne, ma come se lagne, ma come se lagne. Tenevo fuoco in te e mo fuma bene, e mo fuma bene, e mo fuma bene. Teneve capito che scuravano sole con una bella donna faceva l'amore. Teneve una forza che si s'annacciava, a gente tremava, tremava paura. Sto gigante la montagna, mo Napoli chiagne, mo Napoli chiagne, mo Napoli chiagne, mo Napoli chiagne, mo Napoli chiagne. E scende do cielo, una nuvola noce, so pigli te braccia, e mentre sono pace, si sente lontana, una mandolina madre, e una bella donna, che viene a cantare. Questo gigante da montagna, mo Napoli canta, mo Napoli chiagne, mo Napoli canta, la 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 la, la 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 la. Bello. Allora andiamo velocemente perché dopo ci Allora, stanno sì. altre belle sorprese. Ah, sì? Sì, c'è ancora un'altra sorpresa. Allora, ancora. mo tu che ci fai ascoltare? Io, allora, Umberto da Ponticelli che voglio dedicare questo brano, sono detenuto, dedicato a tutte le detenute e i detenuti complesso ritorno a casa. Anche da parte mia. E poi non t'aggia perdere, in collaborazione con Emiliana Candone. Vai. Dammi un I saluto. detenuti e non t'aggia E non perdere. t'aggia Nicola perdere. Turco. Vai. Se dice la notte è fatta per dormire. Ma come può dormire se fin da notte non pensiero da martella che uscì? Ma sono stanca di questi quattro ore, ma sono stanca di chiagnere una scusa. Volessi tornare a casa solamente, per cercare scusa a chi non sta dormendo. E figli miei non l'hanno mai saputo, che per non sbaglio paga sei perduto. Quanta carezza che non ha già avuto, e quanta casa che se ne so chiude. Mannatemi una prega mia Napoli, che ci ha già fatto la terra tua già chiagne. Bunni dammelo ringo mare Napoli, a come faccia croce per pregare. Come fanno caso detenuto, ma non mi venga mai, mi sono penduto. Dice da cielo a chi l'aveva creduto, che mangio a 34 muri. E stimma fratare da sti cancelli e fare uno sbaglio se mantelli e sto soffrendo e venire che sti inverno e cerca aiuto a Dio ma non mi sento mannatemi una preda mia Napoli che già ci fa una lattara tua già chiagna Buoni da me vinto mare Napoli a dove faccia croce per pregare. Una buonanotte a tutti i detenuti. Come è tenuta forza mi fa chiagnere. Trovo la mia coraggio e mi salva. Trovo il mio coraggio e mi salva. Che sa bocca è soltanto da me, poi nessuno rimane sarà. Tu sei una breve che nessuno possa amare, tu sei un fuoco che nessuno possa dare, ma perché mi fai dannare? Che sta qua, c'è sta una cosa, c'è già. Fa che sto suono lentamente se ne va, non sei stato mai più bello come mo, e sei fritto come. Grazie, grazie. Forse è l'unica ragione che, Che sta qua. Siamo mamma salutare. Un momento solo. Enzo! C'è una sorpresa. Ah. Un attimo solo. Che sorpresa, Roma, vieni Dammi qua. Ok. Hai già capito qual è? Quale? Ah, allora aprite, aprite. Devo aprire? Aprite, la pizza è tua. Vedi se c'è la pizza. Wow, bellissimo. Questa è tua. Ok. E questo è di Stefano. Bellissimo. Grazie. Ciro Marigliano è un fratello. Firenze. Ok, questo è un regalo fatto da me a voi. Perché grazie per avermi Grazie, grazie. onorato di, Allora. di portare a termine questa trasmissione. Perché questa è una trasmissione che io la volevo proprio a tutti i costi. E tu sai, con me non avrai mai problemi. Lo so. Sono sempre a tua disposizione. Sempre un fratello canale, quindi ce la Bravissimo, bravissimo. Ok. Allora, siamo arrivati a termine. Siamo arrivati a ormai 3 ore su pure assai. Mi sono Senza accorto mo. spugliatella, senza Mi sono niente. accorto mo, hai capito? Mi sono accorto mo. 3 ore. Ma sfugliatella, ma stiamo. Ma la sfugliatella si mangia troppo, fatto un bello spaghettillo, una... E come fai? Ci mettiamo solo le E poi sfugliatelle. vediamoci che siete, ma bisogna andare a casa con rumore. Allora, io volevo veramente insieme a lui, Nicola, ringraziare, a parte tutte le persone che sono qui negli Un studi, applauso ve la facciamo noi, a voi. ma in particolare ai nostri cameraman Sì, e alla la regia. regia, Pino Fontana e compagnia. Come, Pino Fontano, Fontana e... Come si chiama l'altro? Edoardo. Edoardo, veramente, veramente ragazzi. Mister, Mister X alla telecamera, Mister X alla Luigi telecamera, Turco. Luigi Turco all'altra telecamera. E posso dirvi veramente ragazzi, grazie per la qualità, siete veramente professionisti e non avevo dubbio, però ve lo volevo ringraziare, volevo ringraziarvi in diretta. È stata veramente una trasmissione eccezionale, bellissima, ho avuto modo di prendere un po' di roba che avevo nel cassetto, roba vecchia, Buono, buono. di farla ascoltare. Sono rimasto contento io di averlo fatto e sono contento ancora una volta di dirti, sono contento che ho fatto la trasmissione con te. Grazie. E questo non è la- Grazie. Noi salutiamo a tutto il pubblico che è in ascolto. In ascolto soprattutto Palermo, che sta anche in Pure ascolto. Palermo. Pure Palermo sta in Ma tu ascolto. ti stai proprio fidanzando con Palermo. proprio. E niente, Palermo ti vuole bene. Lo so, lo so. Ti vuole bene. E poi, signori miei, la chiusura noi vogliamo proprio che ce la fa Stefano De Santis con un pezzo che fa parte del tuo, un pezzo nuovo in Sì, effetti, sì, sì. Un pezzo nuovo. È un singolo. Un singolo, che lui lasciamo a lui la piazza di TV Campana 1. Io vi ringrazio, ringrazio voi per questa occasione e soprattutto vi ringrazio anche che mi state concedendo La di chiusura. cantare la chiusura, di cantare È perché ci fa il mio piacere. brano. Ci fa piacere. Anche Se perché ha- voi avete cantato brani classici, quindi No. vi ringrazio. Ma tu stai all'altezza, per cui noi ti lasciamo la piazza a te, che tu saluterai e canterai la canzone e noi diciamo arrivederci a tutti. Un saluto ai nostri Enzo De Santis. Ah no, Tonino De Santis. Tonino De Santis, Enzo Fucito. Va bene? I nostri impresari. I nostri impresari. Vai. Vabbè, era fatto Enzo De Santis perché nome e cognome era via da tutte e due. bravo. Ok. Vai. Vai, Signori, si offende. Stefano Sedani. Già stanno pronta a se vestere, si una compagna chiamata, non in da casa non passano, le ritte mamma, dire non ti fida, sono femmina. Le ritte papà, state accorto, io non sai mai chi ti può innamorare. se vesterà. Cena tra amiche che classico, l'ero ritmo mamma, vire non te fida, son che Napola. L'ero ritmo papà, sta accorto, ma io non sei mai chi ti può innamorare. Tranne cuore non pretendono niente, se guardo fisso posso mettere scorno, si sanno amore ne cambiano tempo, non sanno fa cosa che ti fanno incazzare. Tranne cuore non pretendono niente, sanno aspettarsi di una nata che aspetta, che la compagna è sempre scusa più bella, si fine di mano quando sta insieme a te. So carnale quando vanno favore, culo a se fai marito scuro, pure a pierna già stanno abbronzati, si fanno guardare. Perché so femmina, so femmina, so carnale quando vanno favore, culo a se fai marito scuro, pure a pierna già stanno abbronzati, si fanno guardare, perché so femmina.